Buat Pamandar Petir, buat Neng Maya, buat Abang Jaya, bapakmu. Surabaya barupa-rupa, Surabaya barupa-rupa. Sapu tangan jatuh di lumpur. Buat Pemandar Petir, buat Neng Maya, buat Abang Jaya yang punya semana. Lupa, tak bisa lupa Bang Suryadi. Kalau lupa sebentar Bang Jaya di waktu tidur bapakmu. Kalau suruh lupa memang saya tak bisa lupa. Bahkan suruh lupa tak bisa lupa. Lupa sebentar Pamandar Petir di waktu tidur. Buat Pamandar Petir, Bang Suryadi, bapakmu. Ya terang bulan menggali ubi, kalau ubi digali setengah peti. Buat Abang Uut yang punya gedung mainan. Kalau saya miskin memang Bang Jaya, siapa yang sudi? Saya miskin, siapa yang sudi pamamu? Ada yang sudi setengah hati. Buat Pamandar Petir, buat Bang Suryadi. Ya ria ria di bangsa ini. Gala jambu hijau jatuh di tanah. Buat Bang Suryadi, Pamandar Petir dan Maya. Kalau dia memang sadari dulu, diam-diam sabarin dulu. Kalau jodoh masa kemana? Buat Abang Umur. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang masih dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak RW Haji Siman meminta cerita yang berjudul Memburu Ati Kijang Manjangan. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Buset, rumah gua bisa terbang. Arjun, sebutannya. Palembang, tempat tinggalnya. Gede ambek si Arjun, anaknya. Waduh, jagoan gede ambek. Emang kenapa kalau jagoan gede ambek? Nih dia yang ngomong nih. Siapa yang ngomong? Nih. Lagi sakit aja pakai ngomong segala. Dari dalam sampai keluar, latat, letet aja lu ngeliatin gua. Nggak bisa ngomong dia sekarang. Oh, dia nggak bisa ngomong? Iya. Emang kenapa nggak bisa ngomong? Sakit pium. Gua gamparin pindah agama. Waduh. Hari pindah agama. Gua jagoan begini juga. Jagoan, waduh. Gua jagoan, tahu gua jagoan lo. Jagoan dia mah. Dikeroyok sama anak yang motor aja kagak kabur gua. Waduh. Gua jagoan. Ditabrak motor sama geng motor. Bagaimana ditabrak sama geng, ditabrak yang Iya, ditabrak sama geng motor. Dikeroyok sama anak geng motor nggak kabur nggak gua. Kabur. Nggak kabur. Waduh, hebat ya. Bukannya hebat, orang gua bangun ditabrak lagi, Waduh, keok emang. Jangan bikin gua pusing lu. Emang nih. Gua lagi pusing malam ini. Waduh, jagoan pusing tuh. Pusing gua sama calon mertua gua. Emang punya calon mertua? Punya gua orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso kali. Itu masih Sukmano, Peano. Biasanya tukang bakso orang Jawa. Bukan. Calon mertua gua bukan tukang bakso. Habis? Tapi dagang lato-lato. Waduh. Sama dia nih si Sanim. Sama siapa? Sanim namanya. Namanya siapa? Sanim. Si Sanim? Iya. Kemarin si Tamat. Ini udah ganti lagi aja nih anaknya. Tamat itu nama bapaknya. Oh, nama bapaknya. Iya. Nyampe di mana gua tadi? Sampai di bapaknya. Bapaknya. Ibu. Sekarang udah berhenti, calon mertua gua bukan dagang lato-lato lagi. Lah, pindah lagi aja. Jadi tukang es teh Solo sekarang. Oh. Tukang es teh Solo. Deket Teteh Nun. Teteh Nun. Iya, ini Ingat si Arjun. Belum samper saudaranya. Bukir pendapat selagu-lagunya. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper saudara. Jadah. Siapa yang nyancang kuda di mari? Nih si Sanim nih. Gua sampai keserimpet. Siapa yang nyancang kuda di mari? Sanim nih, dia nih kuda dia nih. Sanim anak mana? Nih. Ini dia. Iya. Anak koneng. Tadi gua lihat tengkurap aja nih anak nih. Udah baik, udah. Udah. Ya kan godek. Kalau belum baik gua semur. Tuh. Mau baik nggak lu? Mau? Ambil air. Air keras kalian. Gua sembur. Atau sakit perut sih. Begitu sepatunya dibuka, serung kakinya dibuka baik. Atau berarti sepatu ngelekep itu. Liatin gua loh. Dia mah udah tua umurnya. Mata perulak-perolok aja loh. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakot loh. Maceple asli anak dari Sumatera. Waktu. Sumatera. Tahu lu Sumatera? Tahu. Sumatera. Oh, deket Gadok. Eh? Atau Sumatera sih dekat Gadok. Lu bagaimana ngomong, Dok? Sumatera. Sumatera. Oh, deket Gadok. Anaknya Wakasim itu si Marta. Ai. Ini gua PA dia geblek nih. Sumatera Wagadok. Sumatera, Palembang, Rogan Ilir. Tahu lo? Oh, itu deket. Ah, tuh. Tahu? Tahu. Sumatera. Tahu. Bagus. Tahu. Iya tahu lu Sumatera, Rogan Ilir, Palembang. Tahu. Iya gua tanya tahu lu tahu. Tahu nggak pernah ke sono sih. Ayo. Ini tahu apa tahu tempat apa tahu nggak tahu lu? Gua mau orang Betawi, dia Iya. Betawi gitu. Dulu samperin dulu mak kita. Oh iya bener juga. Mak, hampura, ya. Wah, bener. Duh. Iya. Orang tua kita. Bener. Mak, ucapin alhamdulillah mak. Dia ngasih sering ngucapin alhamdulillah disuruh. Diucapin dok buat orang tua kita, mak kita. Benar, benar. Biar gua kumis kayak peteng nggak bismillah mah biar nggak lempeng-lempeng nggak bisa. Bunda, Bunda ayam tuh, Bunda Maya. Bunda Maya. Iya, dibalik lupa. Samperin dok. Iya. Aduh, benar dah. Berdua tuh. Udah lu mah tenang, liatin aja. Ngeliatin gua mata purok-purolok aja lo. Jangan biarin Pak, ini mertua saya. Ucapin doain buat orang tua kita. Benar. 1, 2, 3. Tongkol bandeng. Ya kesononya nggak bisa, taunya 3, tongkol bandeng. Ya, gedean. Oh, dari PKLB. Iya. Bersatu. Ada Pak Haji Ali. Benar. Bewo. Samperin. Pada bon. Kagak boleh. Jagoan nggak boleh goyang, diomelin sama orang tua no. Bapak Haji Siman Pitung. Hah? Ay, izin dulu. Pak Haji Siman orang tua ini suruh goyang nih sama dia nih. Masa jagoan kumis kayak peteng goyang? Emang biduan? Udah diizinin. Gua goyang ya. Makan kali Hakang Haji kunaon bari makan bari aya nu datang. Gua mau sampai minta izin sama orang tua gua Pak Haji Siman Pitung. Alhamdulillah 100.000. Entut. Gocapan gua ngeliat, terus gua nggak bisa goyang, goyangan gua sampai lelet dok. Iya. Gocapan dipejengin yang dikasih 6.000. Jadi 56.000. Gocapan dibawa pulang lagi. Jadi 56.000 lumayan. PKLB tuh. Sama kita satu golongan. Siapa tuh? Hah? Tadi siapa tuh? Kagak ada yayasan PA di hari mah. Nggak ngerti. Oh, waduh. Bosku. Iya benar. Biarin dah. 6.000 ya 6.000. Bukan 6.000 dok. Iya. 5,5. Tuh. Atau ngasih duit bagaimana be? Jangan kalau mau goceng-goceng, kalau mau gope-gope pakai 5,5. Iya, yang setengahnya kemarin. Adik-adik kita kantongin dulu. Benar. Loh, mana? Dok. Ijo tuh. Dari adek gua dikasih susu setan. Susu setan. Nah. Di kuntilanak itu mah PA. Maksudnya sesetan. Sesetan. Iya. Doyan lu susu? Hah? Doyan susu? Ah. Iya doyan susu. Ayo. Lu ah mulu dok. Iya enggak, gua tanya doyan enggak susu? Ah, mau ah. Ah, suapin. Aduh, terima kasih. Dari teman-teman kita PKLB bersatu. Iya, ini 5,5 ribet, kantongin dah gua. Ada maknanya, Dok. Iya. Kalau nggak ada ini ntar kita masuk anjing pulang. Nah, Iya, itu masuk anjing beneran. Oh, Bang Maman. Oh, waduh. Lumayan, Dok. Gope-gope juga ada 4 karung, mau banyak dia. Bang Udin. Oh, waduh, benar dah. Bang Udin itu. Alah. Gua lihat duit bapak sekepelan, Dok. Aduh. Yang dikasih 1.000 perak. Kasih 1.000 perak. Pengennya? Ya Allah, itu Bang Sakmu lagi ngasihnya. Pengennya semuanya. Tukang bakso Bang Sakmu, Bang apa itu namanya? Bang Udin. Hah? Ngasih pisang sama cilok. Pisang. Makanan apa? Pantas ya gitu. Atau Sukma ngasih yang bener aja, Mak. Masa pisang sama cilok? Mau lo? Sini repot itu. Udah, lu mau aja doh, udah. Ya, benar. Aduh. Aduh. Dedek. Ah, dedek kita dong. no dedek kita dong. Benar. Lah gue dibawain bantal dok. Hah? Guling itu ya bener bantal guling. Samperin dok. Gede kebul. Panas. Nggak sanggup. Panas kebul jangan dikasih. Ayo. Ambil dah. Ribet-ribet taruh sini. Aman sini penite panas. Waduh. Atau ini masih kebul ini mah. Nggak makan apa gimana ini? Wah, wah. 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 Oh, orang tua kita tuh. Dok, makannya mah enak, Dok. Dingin. Dari kutub ini. Iya. Iya, benar. Orang tua. Temennya. Iya, ntar dulu. Udah, orang tua mengasih aja dulu. Ya, tungguin kantongin dulu lah. Iya. Ntar hilang. Bapak Haji ntar hilang. Oh. Tuh, enggak. Bapak masa disawer ke sono, Bapak? Iya. Mana dia? Punya adek, Pak. Siang malam ngelamun aja pekerjaannya, Pak. Apa yang dia pikirin nih? Bukan. Hah? Bukan. Waduh, ponakan. Sama juga kayak adek sendiri. Nggak mau. Udah buat kita Bang Haji lah. Bapak. Getap ke duitnya itu. Ini hari dulu tertawa ini. Tertawa nyangkut lagi kumis ini ke bibir. Iya. Ini babak kilap ini mah. Iya, entar bukan belum dia mah belum wayanya babak. Kita kebagian. Enggak. Ya. Ini si rumah waduh doyong mulu ini. Ini benerin apa rumah gue ini? Ya, baik. Ini hari sebelum berangkat ke rumah temen, ini hari mokir dulu dok. Sekedar buka pendapat, menghormati orang tua. Ya, puas. Banyak orang menjelang temu. Saya sendiri menjalankan. Bapak Mada Petir. Banyak orang menjelang temu. Saya sendiri menjalankan. Banyak orang dibilang jangan, banyak orang dibilang jangan. Saya sendiri menjalankan. Jali-jali jago ada lagunya, jali-jali ada lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Kemana dah? Pikiran dia bocah. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan. Siapa yang sampai? Sampai di rumah abang. Bang. Sampai saya, Bang. Siapa lu? Ada Abang. Adik gua lu. Nanti tunggu. Gua keluar. Bang. Saya. Gua mah sengaja biar lu lari. Sebab duit di depan gua. Lah gua ambil dulu duit, lu lari. Lah iya ya, gua yang PA. Mana duitnya tuh? Lah gua kantongin. Ucapin sama orang tua. Dari Pak, itu tuh. Bapak. Pak Siman Pitung. Bapak Haji. Bapak Haji Siman Pitung. RW Siman Pitung. Terima kasih banyak. Siapa yang gak kenal Pak Haji? Siapa yang gak kenal? Waktu keberangkat ke Tanah Suci bareng. Oh, bareng sama abang. Sama gua. Iya, sama abang. Lah iya. Ke Tanah Suci. Ke Tanah Suci. Iya, ke Arab, ono ke Arab. Iya, Pak Haji naik kapal. Pak Haji naik kapal, abang. Gua naik Grab. Ilok nyampe dari sini ke Arab. Lah kalau Pak Haji mah bebeneran ke Tanah Suci sebab naik pesawat. Kalau abang? Kalau gua mah ke Tanah Abang naik Grab. Iya ya, bener juga ya, dekat Iya. Tanah Abang ya. Lah di situ gak banyak sorban, peci. Beda itu mah. Lah sama pulang udah. Beli minyak wangi yang wanginya selebar dunia. Minyak apa? Selebar dunia. Emang ada itu, Bang? Lah tahu. Lah kan sama itu. Sama ya. Noh. Kan biasanya umroh 40 hari. 40 hari. Baru pulang. Haji itu mah bukannya umroh, beda lagi. Lah. Sama. Ya. Susah emang ngomong orang PA. Begitu gua pulang sama gua sorban. Gua tendeluk aja di sono 40 hari. Oh, di sono aja, Ya Abang. di Tenabang. Iya. Lah, Ngapain? Sembako, Pak. Sembako. Sembako. Gua giliran gua keluar rokok dibagiin. Sembako, Pak. Biasa. Napas gua yang ngap-ngapan kayak ikan koki, dia yang bagi-bagi rokok. Pak torek nih anak nih. Bang. Tuh, besan. Besan gua. Miss Cici. Miss Cici. Gedung sandiwara dong. Miss Cici dulu adanya di Angke. Adanya di Angke. Itu mah gedong senduara, PA Miss Cici itu mah. Ini mah Miss Cici. Ucapin makasih buat Miss Cici. Besan. Besan. Iya besan gua. Bang. Sampai saya. Lu. Saya sampai kentut. Buset salah PA. Masa tangan lu yang gua cium. Emang tebulak. Balik. Saya sampai, Bang. Gua udah tahu sampai. Tuh. Tuh, Bang Nam. Bang Nam. Iya, calon besan gua. Banyak kawan, banyak saudara di Marimah. Siapa itu? Hah? Siapa itu? Bang Nam. 7. Apa? Gua ngomong masih Dodo ribet. Ucapin dulu. Kalau kata dia mah Bang 6, 6 tuh ngitung. Ngitung. Larinya ke 7. Ke 7. Lalu Bunda Marsini jadinya berapa? Bang 6 Jepri. Nah, tambah Bunda Marsini. Lah iya. Jadi 7. Buset 2 PA. 6 7. 6 tuh, iya benar. Udah biarin lu abang PA si Dodo geblak. Lu geblak semua. Ucapin terima kasih dulu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa fi syukurillah. Wa nikmatilah. Wa nikmatilah. Lah kalau ada mah tambahin lagi. PA. Itu mah celamitan namanya. Bang. Apa? Ini begini, Bang. Saya mau ngomong sama abang nih. Lah ngomong sampai pagi juga. Emang gua larang. Pegel ngomong sampai pagi mah. Saya datang ke rumah abang, saya ada maksud sama tujuan. Tujuannya apa? Ini begini, Bang. Tujuan saya datang ke rumah ke tangga abang. Saya mau ngajak abang ke rumah saudara kita yang lebih tua lagi. Tuh, lu mau begitu. Giliran ada keperluan, datang ke rumah gua. Giliran lu mau nikah, nggak datang. Biarin dah kalau misal kata nikah mah doya nggak datang nggak ya. Nggak apa-apa. Yang penting nih dia kawin bilangin gua. Maksud saya mantar dulu. Kalau nikah mah gua nggak dibilangin juga nggak masalah. Kalau lu kawin baru bilangin gua. Kan nonton bisa. Hah? Nggak nonton dok. Lah kawin dia? Dia nonton jadinya. Terus lanjutin. Lah bini lu anak mana itu? Bini saya. Iya. Deket. Orang mana? Deket juga atau ada kampung ya, PA? Orang mana? Iya. Orang kampung Melayu. Kampung Melayu Kulon? Iya. Nyebrang. Bisa anu nyari bini cakep dok, bininya dok. Lah, ada abang. Arjun. Arjun. Gua percaya. Emang saudara Jodar. Katanya Jodar gua. Lah, orang nikah kawin lu nggak bilangin gua. Cuman bini lu cakep, muka sama halus. Wih, cakep. Tapi ada kelebihannya dok. Waduh, apa itu? Gua yang mentak bingung bininya pakai masker mulu. Waduh. Corona bang, corona. Corona kentut. Lah corona. Corona udah hilang, ya. Emang udah hilang corona? Udah nggak ada. Tuh. Oh, Bunda Marsini. Bunda Marsini. Biar sehat, doain. Biar sehat, biar barokah, biar berkah. Oh, bener, itu baru. Iya, ntar juga gua mah di belakang dikasih lagi. Oh, dikasih duit? Dikasih lagi. Iya, dikasih duit. Dikasih bensin sama keretan. Pantes lo, maling kambing. Terus lanjutin. Gua kan ke rumah lo. Iya. Taruh misal kata lu nggak ngebilangin gua nikah, hah? Iya. Lu emang jodar baru aku 2 gelas kan gua bantuin. Bang, di mana-mana juga aqua 2 kardus, bukan 2 gelas. Itu mah bagi yang mampu, kan gua mah nggak mampu, 2 gelas juga cukup. Yang penting gua syaratnya ngebantuin saudara kawin. Atau itu mah 1000 doang. Saya juga mampu, aqua 2 gelas doang. Terus gua datang ke rumah lu. Terus? Gua udah lama kangen sama lu. Iya. Lu emang biasanya main di sawah, bebek piaraan lu banyak. Benar, benar. Gua dateng, emang bini lu pakai masker mulu, corona enggak apa enggak? Gua bingung. Kena debu. Kena debu juga kalau lagi di jalanan banyak mobil muat tanah. Terus? Lah ini mah di rumah lagi ngomong-ngomong anak lu, masa pakai masker? Atau ngap, PA? Takut ada kuman dia. Entut, kuman apa? Lah gua penasaran. Iya. Lu kan nggak ada. Nggak ada. Biasa di sawah ngempanin bebek lu. Gua assalamualaikum, Dok. Iya. Sopan. Sopan yang namanya ipar. Terus? Bukan, biar kumis gua kayak peteng, gua punya aturan. Iya. Punya tata kerama. Gua assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Bini lu. Bukannya lu, gua mau nyontoin. Terus. Bini lu nyautin. Bini saya nyautin. Lah iya. Waalaikumsalam. Taruh dulu. Lah gua bingung dong. Saya tanya sama abang kenapa suaranya begitu. Lah juga gua nggak tahu. Abang nih salah denger pasti. Salah denger gimana, orang bini lu doang di depan nggak ada lagi, kan rumah lu sawah doang. Ah, kuping abang kan rada budek. Ay. Bini lu doang yang nyautin. Coba sekali lagi. Gua penasaran. Iya. Barangkali dah itu mah. Salah denger. Iya, rewo-rewo apa nyautin. Iya. Terus gua kuluk salam lagi, gua penasaran, Dok. Iya. Orang nyautinnya begitu. Bener. Waalaikumsalam. Lah gua bingung. Waduh, bener. Assalamualaikum lagi. Assalamualaikum lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya, kata gua. Bini lu nyautin lagi. Bini saya nyautin lagi. Iya, lama tuh sambil culak-cilok bini lu. Waalaikumsalam. Kenapa bikin begitu? Parah, Dok, suaranya. Waduh. Lah, gua penasaran, Dok. Iya. Yang namanya ya ipar kapan berani kan ngebilangin. Dek, itu masker buka barangkali ngap. Barangkali ngap, iya. Suaranya kegencet. Benar, masih pakai masker soalnya. Soalnya pakai masker, Dok. Iya, mungkin tuh. Dia buka aja tuh masker. Iya. Sedang gua lagi ngeliat ke sawah lagi ngangin. Dibuka maskernya sama bininya. Barang gua nengok, kaget gua, Dok. Kenapa tuh? Hampir 7 meter gua lompat. Kenapa? Jauh amat. Lah iya. Barang gua lihat, Dok. Iya. Bibirnya retak. Oh, emang bini saya genteng. Bisa retak. Pantas lu, Jun. Gua udah hilang penasaran gua. Bener, Dok, emang suaranya begitu. Tomeng. Lah kan kalau orang bibirnya retak kesini ngejungat, kemari ngejebrik. Ngejebrik kata mah rambut. Lah iya bisa jadi nyautinnya assalamualaikum. Ya orang ngejebrik. Uing rupanya. Uing. Terus? Ya udah gua tanya. Abang tanya apa? Gua tanya, Dek, Arjun kemana, Dek? Nah, di belakang lagi ngempanin bebek. Abang jangan begitu, Bang. Ini di sini orang banyak yang nonton. Iya. Ngapain ngomong-ngomong jorok begitu? Bukannya jorok, PA. Terus? Gua ngandein bini lu, kan bini lu uing. Uing bibirnya retak. Emang dia ngomong apa? Agak nyangkut, yang ini ngejebrik, yang ini ngawer. Kalau orang sini mah rata tuh bibir cakep-cakep. Iya. Lah normal. Kalau kata orang Blamari yang normal, noh, Arjun lagi ngempanin bebek. Lagi ngempanin bebek. Lagi ngempanin bebek. Terus kenapa abang ngomongnya begitu? Berhubung bini lu uing, bibirnya retak, kagak nyambung misal yang sini ngemut, yang sini ngembik. Jadi, noh, lagi ngempanin bebek. Apa katanya? Udah. Si Dodo mau lagi dia mah. Mek. Udah abang nanya begitu doang? Iya. Udah. Lah terus gua tanya lagi penasaran. Banyak nanya kayak pembantu baru. Lah iya, gua penasaran dulu Jodar nggak ngebilangin gua. Terus? Gua tanya, Pok, emang nikah Mpok ini udah berapa lama? Ya orang gua kan nggak tahu. Iya. Udah hampir 16 tahun. Lah lama. Lama. Punya anak berapa, Pok? 2. Cablak amat. Ya orang bibirnya uih. Yang satu udah lulus kelas 6. Benar. Iya. Terus dia. Yang satu nih yang lagi netek. Ya, iya, umur 1,5 tahun baru bisa ngentot. Bisa apa? Ngentot. Hei. Bang, abang di sini banyak orang, Bang. Gua tahu Jun, ini banyak orang. Tapi gua bukan ngomong jorok. Gua ngandein. Kalau kata yang normal, yang bener, yang rata bibirnya baru bisa ngesot. Baru bisa ngesot. Berhubung bini lu uing, bibirnya retak, baru bisa ngentot. Udah. Udah. Capek gua Jun. Bang, begitu juga bini saya kemarin 17-an boleh menang niup. Ay, Tahu niup? lah iya 17-an niup balon, Bukan. niup lembungan. Bukan. Lah habis niup apa? Niup bool. Ay. Oh, lo kan begituan pakai ditiup. Udah jangan ngomongin bini saya. Lah bini dia kalau niup gituan ngempos dong. Orang. Gua sampai tertawa gua. Anak yang bontot baru bisa. Udah. Udah, si Dodo mau. Ini begini, Bang. Ya, bagaimana? Coba. Jangan ngomongin bini saya. Udah bini lu begitu-begitu juga mau udah uing. Begitu-begitu juga wisit bini mah. Wisit kentut, orang uing si wisit. Jadi begini, Bang. Gimana? Maksud tujuan saya sampai ke rumah Abang. Ya, kan ya. udah saya bentangin tadi. Oh, jadi tujuan lu sampai ke rumah tangga gua ingin bergabung lagi. Bukan bergabung, tapi mau nyamper Oh, saudara kita yang tua. ketua. Oh iya, Bang Gojali. Wah, untung lu ngingetin. Kita kan udah lama nggak nengok-nengok. Betul. Ini katanya adanya punya dia. Ya, punya. Nih hari lu jangan lama dah Maksud Abang? di rumah tangga gua. Iya. Kita berangkat ke rumah Bang Gojali. Sekarang kita berangkat. Sekarang. Ayo dah, Bang. Jalan duluan. Baik nih hari. Berangkat ke tempat Bang Gojali antar si Arjun. Gimana kabar Bang Gojali? Berangkat. Sekian dalam kali Palembang Sepradi lepas jangkarnya. Kalau abang mau tahu nih si Gojali orangnya. Oh ini mana Bapak Yasin? Woi. Ada orang tua kita yang punya jawara Cengkareng. Kawan saya banyak di mari Bang Dodo. Iya. Hah? Buas Rajingga. Kawan-kawan semua. Waduh. Ada si Neng Jani yang nemplon. Mana orangnya? Waduh. Terima kasih. Bang Dodo. Percaya. Rezeki dari Abang Faisal. Benar. Ngasih rokok ucapin apa, Dok? Ucapin alhamdulillah. Terima kasih. Jadi begitu. Iya. Terima kasih Bang Faisal yang punya sanggar ayu besar. Lu bang rokok? Ah. Bang rokok? Ah, enggak ah. Ya, enggak bang rokok. Enggak. Gua kantongin. Ya. Iya. Iya. Saya sebenarnya orang tua sudah meninggal. Meninggal orang tua. Saya punya saudara yang paling muda. Baik ini hari. Sebelum runding sama kawan atau panggil saya sebagai saudara. Gerakin saya punya pendapat bagaimana mestinya. Puas. Gua bawa dari kayangan. Rasanya gerah juga, Dok. Rumah abang kita. Ini. Iya, Bang. Iya, saya juga masih inget, masa rumah abang sendiri lupa. Oh, lihat tuh. Pun kelapanya itu rumahnya baru kemarin dibangun. Baru kemarin dibangun. Iya. 2 3 aja tuh. Berisik, coba yuk. Ada. Kaget saya, Bang. Untung saya kagak kesewan. Sawan. Sewan. Suaranya udah ngempos abang kita. Ngempos. Iya kata hei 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 hei. Hei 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 hei. Maklum. Ya kita kan yang muda, umur kita aja udah berapa. Iya. Ntar lagi kita giginya begitu hei hei copot dua. Ngumpain orang nih. Mana ini gimana jadinya? Ini mah begini John, abang tinggal abang. Kita namanya juga keluarga lama Jawara. Udah keluarga Jawara, lama udah nggak ketemu. Kalau kita santri mah kuluk salam alus. Kita mah Jawara. Nah, iya. Lu coba abang masih awas nggak matanya? Saya dulu, saya coba. Ya, iya. Abang suruh dah. Loh, gue yang berani belakangan. Oh, yang berani belakangan? Iya. Yang takut duluan? Duluan. Lah kalau yang takut kalah? Yang takut kalah? Iya, yang berani. Yang berani lari. Gue nungguin. Jangan mana? Mau kemana, Lenong? Apa-apa. Iya. Bang. Hei. Saya, Bang. Ya, siapa ini? Bang. Hai. Hai. Kirain saya nyabut golok. Saya mah kabur. Orang mau ngambil bantal guling sih lo lari. Mau ngambil bantal guling? Nah itu. Lah saya mah takut, kirain saya mau nyabut golok. Begini John. Iya. Senggang-enggaknya saudara yang tua. Sebodoh-bodohnya. Iya. Sepinter-pinter yang muda. Sepinter yang muda nggak bakal bisa. Betul. Udah lo minggir. Saya minggir. Minggir. Abang gantian. Gue yang ngadepin dah. Ya yang benar. Gue mencoba doang. Mencoba doang. Iya. Yaudah dah. Coba abang dah. Bang. Baik, baik, baik. Bang. Abang yang ada di dalam ini. Emang gua kesurupan. Lu kira gua kesurupan ngaku. Mentang-mentang deket makam. Ngomongin. Nangkutin orang nih. Kita mah sekedar nyoba. Sekedar nyoba. Saudara kita yang tua. Iya. Mana sekarang Bang Ujal ini? Dulu. Ini lu jangan begini, Jun. Gua nggak mati sama abang, mati sama lu. Takut saya. Hei, Bang. keprek. Saya, Bang. Saya baru gaceng. Tadi dulu. Abang ngomong apa barusan? Baru iya. Datang. Iya, dateng. Siapa emang lagi gaceng? Keceplosan. Keceplosan. Gaceng udah lama dari. Hei, keprek. Iya, Bang. Salim, Salim. Salim. Siapa ini? Iya. Salim. Kalau gua salah si Arman. Aduh, lu salim pelan-pelan, Jun. Aduh, abang ngapain di situ? Lah kan gua di sini. Nah, Saya kan mau salim. Apa salahnya? coba lu kesini? andain. Tuh, nih kan gua nih lu. Nah, di sini coba nih. andain. Sini. Nih, tuh. Iya. Salim. Salim. Coba. Begitu aja. Oh, tuh. Seharusnya begitu. Seharusnya. Oh, saya tadi. Lah lu mau Ah, itu mah namanya balas dendam. Wuh. Loh. Bang. Ah. Ya, Bang, Bang. Ah, iya. Arjun. Iya, Bang. Keplek. Nah. udah ngempos. Hei, mari. Gua mau curhat sama lu. Iya, Bang. Karena kalau curhat sama Bapak Yasin Iya, Bang. atau Bang Dayat yang punya selewa sedeli, Iya. nggak enak gua. Iya, Bang. Lu ngapa? Saya bukan nangis karena diomelin abang. Ada apa? Saya nangis bukan lambat kedatangan saya ke rumah abang. Coba kencangin. Kenapa? Saya bentangin bang, nangisnya saya, sedihnya saya bang. Lah, ayo, coba dengerin. Kaki saya diinjak. Arjun, mata lu mata. Atuh, saya mah kagak tahu kakinya di situ. Lo kan kaki lu ada matanya, Jun. Hei, udah. Iya bang. Nih, gua mau curhat sama lu. Iya. Iya, Bang. Beberapa hari dan beberapa minggu, gua punya saudara. Bener. Kayaknya muru. Lah, Makan gua suruh makan, nggak mau. kan bang istilahnya apa abang kekurangannya? Lah. Kan dia serba kecukupan nih sama abang. Serba cukup. Lah, Apapun iya. dia minta, gua kasih, gua beli. Itu namanya abang yang bijaksana. Tapi Iya. selama 3 hari ini beda mukanya. Terus Gue juga bingung. yang namanya si Yahan. Ion, Ai, orangnya tadi lagi tidur. Gua suruh makan nggak mau. Ai. Ini yang bikin gua bingung. Coba. Abang seharusnya tanya bang, kekeluhan dia, lamunan dia siang hari dan malam tanya. Jadi abang juga tahu apa yang dia lamunin gitu bang. Mendak mah nggak mau ngasih tahu. Waduh, Tahu tuh. apa mau lu? Sepeda, Iya. motor, godek begini aja. Masih godek juga? Ya. Benar-benar tuh anak. Coba sama lu. Lu panggilin coba, lu panggil. Lah itu orangnya bang. Oh iya. Tuh. Gua bingung. Woi, Yan. Yan. Lo jalan purok-polok ke depan, ke samping, ke depan, ke samping. Kayak maling telur ayam. Dia kupingnya budak kali, Bang ya? Itu tuh. Saudara abang senggak buku bangun. Aja, atau abang kenapa seripet dadung itu? Atau pelan-pelan bang. Lu lagi. Kalau habis kerja nggak dibenahin lagi. Begitu tuh. Itu jadinya. Emang tuh anak rada PA. Nang renjadah tuh anak. Omelin bang. Sialan lu. Kagak mau mampus sih. Nyumpahinnya kagak mau mampus. Udah nggak mampus-mampus dia. Jadi Mampus kayak lu gitu. oh, salah gua. Salah. Mana tadi orang? Dari no orang gila no. Ah iya, waduh. Tuh. Tuh. Waduh. Abang tuh dari Pak Yasin. Bang Jaya. Iya. Ini rokok apa namanya? Ji Sokam. Ji Samsu. Sokam. Ah, Bahasa Reman Sokam. Dari Bang Dayat yang punya Seliwa Kong Sandeli. Tuh. Kampung Duri. Itu Kampung Duri, Ini Seliwa. rokok gua nggak bagi. Betul. Lu nggak boleh ngerokok. Emang kenapa, Bang? Karena orang rokok apa kata lu kemarin? Jeng, Bang, nggak boleh, Bang. Nggak boleh. Abang belum tahu. Jadi tuh, tuh. Ambil, ambil. Ambil. Ya. Abang nggak tahu. Ah, coba. Kemarin, Bang, temen saya lagi mancing di tempat pemancingan kan hujan. Begitu ngerokok mati. Wai, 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 wai. Jadi begitu ngerokok mati. Temen saya. Lu aja bakal. Ye, makanya, Bang. Tuh, tuh, tuh. Waduh. Waduh, terima kasih Bang Faisal. Oh, Bang Faisal. Oh, ambilin. Tuh, nggak habis-habis tuh. Oh. Oke, ambilin. Waduh. Pegal-pegal. Ambil, ambil. Aduh. Waduh. Bang Faisal. Abang lu lagi dikerjain sama Bang Faisal lu. Itu Bang Faisal yang punya sanggar Yang kayu punya besar. sanggar kayu besar. Iya. Ucapin terima kasih. Makasih. Iya. Tuh. Temen saya, Bang, lagi mancing. Mancing. Ngerokok kehujanan mati. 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 Udah bakal aja rokok dah. Gua nggak ngerokok. Ini begini. Ah. Abang PA, dia geblek. Maksud lu? Atuh bukan temennya yang mati. Jadi rokoknya. Lu balikin nggak? Lu balikin nggak? Mati, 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 Balikin. Mati. Sial lu. Aduh, tua bangka dilaga. Kan gue bilang temen gua lagi mancing rokoknya kehujanan mati. No, Ya, si udah. Yohan, no. Hah? No, si Yohan, Bang. Jangan nanti mati. Tuh. Lu panggil. Johan. Ong. Kemari lu. Iya. Tuh. Tuh, liatin aja. Johan. Jangan galak-galak sama adek. Sewot gua, itu sudah ada yang tua ngomong kagak apa kagak rumah lamun. Atau kalau kepalanya kepentok mic terus dia lupa ingetan nggak? Oh iya, gua maklumin. Karena lu merasa kecewa. Kecewa. Oh, toh? Nah, sebagai saudara yang paling tua, wajib wajar untuk menanya sama kamu. Oh, dengerin. Ya, ini beberapa hari ini, abang lihat sering murung, sering bingung dan nggak banyak bicara. Coba pentangin ada apa? Bang. Oh iya. Sebenarnya saya bingung. Maksud lu bingung apa? Mau mengungkapkan kata-kata tapi takut tidak diterima dengan abang. Oh. Mau bicara juga terus terang saya bingung sama abang. Coba. Saya akuin selama ini semua serba kecukupan. Oh betul. Makan maupun pakainya saya berkecukupan. Nah, apa yang lo mau? Ayo. Dan saya juga berterima kasih sama abang. Hilangnya orang tua saya, orang tua abang. Betul. Abang lah yang merawat saya dari kecil hingga dewasa. Nah, lo tahu. Pak. Saya nggak bisa jalan, saya dituntun-tuntun sama abang. Iya. Saya nggak bisa makan, abang suapin. Udah pasti. Inilah yang menjadi pikiran saya, Bang. Lu pikiran lu pecahkan di abang lu. Coba, gua dengerin. Pecahin pikiran lu. Kalau seandainya saya berterus sama abang, apa abang gak marah kepada saya? Kalau buat yang kebenaran, gua terima. Tapi kalau lu berbuat sengketa, kenapa lu? Kenapa? Hah? Kenapa? Tuh, dia apa-apa digedikin. Ayo, Johan. Saya kan lagi ngomong, lagi bicara, Bang. Kalau saya nggak bicara, nggak mungkin tahu. Kan? Kep. Ya, begitu. Begini, Bang. Nah, coba. Kalau memang abang mau dengarkan pembicaraan saya diterima syukur, nggak diterima juga harus diterima. Oh, coba. Karena kita berkeluarga. Ya, sama siapa lagi curhat? Nah, kalau bukan sama abang yang selama ini merawat saya, yang sudah saya anggaplah orang tua saya, kepada siapa saya harus berbicara? Nah, betul. Kepada siapa Yoman akan berterus terang dan curhat? Kalau kata orang sekarang bilang. Oh ya, anak zaman sekarang cur. Ah, ya, ya. Begini, Bang. Nah, coba. Lanjut. Kalau memang abang pengen tahu yang selama ini dalam 3 hari Yoman berbicara, bicara tidak pernah. Makan juga seakan-akan tidak enak buat Yoman. Betul, betul. Kalau pengen tahu adalah pada malam Jumat Kliwon saya bermimpi, Bang. Mimpi? Bermimpi. Lu ngimpi apa ntar gua pasangin pakong. Bae buset. Bang, orang mimpi ngapain dipasangin pakong? Dia anak sama pakong. Ayo, ayo. Walau kenyataannya mimpi adalah kembang tidur. Kembang tidur kalau Kadang kala memang mimpi itu ada benarnya dan juga ada tidaknya, Bang. Betul. Coba tong. Ya. Pada malam Jumat Kliwon, Yohman mimpi. Apa man? Dibilang tidur tapi seakan-akan Yohman adalah hati Yohman tetap ada. Oh. Walaupun Yohman tetap tidak sadar di situ terbayang-bayang di bulu mata Yohman. Oh. Seakan-akan seorang wanita cantik bagaikan bidadari, Bang. Wah, ayo, ayo, ayo. Apa? Wah, elah. Woi, cablak dah nih mulutnya nih. Ayo terusin. Perempuan yang mana? Kayaknya Bang Ceple habis dicas kayaknya semangat nih ya. Ya. Iya. Ayo tong. Apa man? Begini, Bang. Ya. Pada malam Jumat Kliwon kemarin saya mimpi ketemu seorang wanita. Bagus, itu bagaikan bidadari. Di situ saya berkenalan, Bang. Oh, dalam mimpi. Dengan seorang wanita tersebut. Terus? Makasih dulu, Bang. Oh, iya. Ya. Iya. Yang namanya rezeki itu harus diterima. Iya. Dari Bang Idrus. Oh, itu Bang Idrus. Yang punya PKLB Bersatu. Wah, yang Tuh, dari RT Marwin juga ada di sini. Ada. Dari Bagus. Pak RW Ili juga ada. Pak RW. Pak Sekretaris. Oh. Pak RW Febri juga ada. Itu sangat simpati Iya, sama kita, terima kasih ya, Bang ya. Ya. Lanjut saya bicara, Coba Bang. lu pencangin depan abang lu. Iya. Dalam impian itu terbayang-bayang di bulu mata siang hariku dengan malam. Betul. Dalam perkenalan tersebut saya menemukan seorang wanita yang bernama, wanita itu cantik sekali. Wajar, perempuan cantik wajar. Coba. Ya, tapi sayang dan disayangkan, Bang. Oh. Dia mempunyai seorang suami, Bang. Itulah yang menjadi beban pikiran saya selama ini, Bang. Jadi di dalam mimpi lu kenalan. Ketemu dengan seorang wanita bernama Suheti, Bang. Suheti. Iya. Dia punya orang laki. Dia mempunyai seorang suami. Wah, wah. Itulah yang menjadi beban pikiran saya. Kenapa siang hariku dengan malam saya tidak pernah apa yang saya harus bayangkan, Bang. Wah. Ini repot. Ini repot begini, Bang. Ini repot ini bener. Ini anak nyusahin bener. Atau lu ya kalau demen sama cewek yang beneran dikit. Orang Janda. sini banyak perawan, janda. Orang punya laki dimauin, oh mampusin. Lo nggak tahu kemarin di berita? Ini anak nih. Hah? Dosa, nggak boleh orang punya laki dimauin. Hukum agama, hukum masyarakat dosa, kena ajabnya lu. Ditembak. Bukan sewot. Awalnya memang saya berbicara demikian, Bang. Abang kan saudara saya. Tadi kan abang bertanya kepada saya siang hariku dengan malam selama 3 hari apa yang saya pikirkan. Iya, Bang. Tapi setelah saya berbicara kepada abang, kenapa abang tidak membela saya sebagai adik abang? Iya, Bang. Seharusnya abang berkasih inisiatif kepada saya. Bela dong kepada saya. Saya rasa harta berkecukupan buat saya. Tolong solusinya buat Iya, saya. Man. Ya. Tutup mulut lu berbicara masalah gadis yang perempuan yang sudah punya suami. Lu buka lembaran. Perawan mana? Janda mana? Tunjuk. Bang, saya tahu semua harta ini adalah milik orang tua, anggaplah milik abang. Ya. Bicara tentang perempuan zaman sekarang, cinta adalah buta, Bang. Maksud lu? Kalau seandainya saya tidak berjodoh kepada Neng Suheti, apapun bentuknya saya akan mencari ke di mana Neng Suheti itu berada. Woi, ya. Kalau seandainya abang tidak memberikan saya kesempatan untuk berjodoh kepada Neng Suheti ini hari, bisa nggak bisa tetap saya akan jalankan, Bang. Jangan, kalau abang lu jangan. Karena kalau orang udah bersuami, berat hukumnya. Jangan. Dengar kata gua. Iya, Bang. Saya dengerin sama abang. Abang lu yang paling tua, orang tua nih penggantinya. Betul sekali, Bang. Kalau nggak dengar kata abang lu, dengar kata siapa? Bener. Nah, sekarang gua kasih tahu sama lu. Iya. Jangan terusin masalah demen sama perempuan yang bernama Sueti. Jangan. Cari perawan mana? Minta unjukin sama Bang Dayat, orang Kampung Duri. Ada nggak, Bang? Bang. Sekali lagi saya berbicara kepada abang dan saya katakan mungkin ini yang pertama dan yang terakhir buat saya berbicara. Kalau seandainya abang tidak menjodohkan saya kepada Nang Siati, mungkin apa terjadinya tetap saya akan lakukan, Bang. Walaupun bumi menjadi seorang lautan, lautan jadi bumi, tetap saya akan perjuangkan, Bang. Itu adalah satu tekad saya, Bang, untuk mendapatkan Neng Siati walaupun dia telah mempunyai seorang suami, Bang. Tetap, Bang, saya tidak akan pernah, Bang, menyerah begitu saja. Coba. Iya, Bang. Dengar kata abang lu. Ya, saya dengarkan. Kalau hari ini lu tetap sama Suweti, nggak ada. Bego. Saudara kita, Bang, jangan pakai mulut, ajar pakai mulut kita keras mungkin, Bang. Aduh, kasihin, kasihin. Oh, ya ampun. Repotin keluarga lu. Bunga bawa dari kayangan, bunga lambe jatuh di tanah, belajar kena tinalangan, saya ada yang Coba. Abang lu bilang apa? Hah? Bilang apa? Ngerepotin keluarga lu. Sial lu. Ngekebluk lu bandel lu. Gua bilang juga apa? Jangan ketawa, Bang. Nangis. Bang. Niat saya cuma satu, Bang. Hah? Bang. Abang adalah sebagai orang tua saya, walaupun abang adalah memang abang saya. Tapi orang tua lu gua. Bang, bener. Kalau bukan sama abang, kepada siapa Yoman harus mengatakan demikian yang hal Yoman mau, Bang? Udah, jangan lu sebut-sebut. Begini, Bang. Harta segini banyaknya. Peninggalan daripada orang tua kita yang laki-laki maupun yang perempuan. Kalau seandainya abang tidak setuju dengan saya punya kemauan, pecah dua, Bang, ini harta, Bang. Biar Yoman jalan sendiri dengan sendirinya, Bang. Yoman punya tujuan, Yoman sudah besar, Bang. Apa lu bilang? Pecah dua. Iya. Kalau seandainya ini hari, Bang, sakit rasanya Yoman ini hari dipukul sama abang. Yang saya tadinya belum pernah dipukul sama abang, ini hari, Bang, sebut aja kalau dipukul bisa menggigit. Apalagi Yoman yang sekarang sudah besar, hanya kayak keinginan mau kepada Neng Suweti. Ini lu kebun-kebun yang mana lu ngeributin? Ini kebun orang tua saya. Jangan diributin. Ini kebun yang di depan. Orang tua saya. Emang peninggalan siapa ini? Peninggalan orang tua saya berdua. Pengen dihukum lu berdua lu. Oh. Kalau kebun ini diukur lu. Sial lu. Bagaimanapun caranya tetap, Bang. Segala warisan diungkit-ungkit masalah. Ini hari kalau memang abang nggak setuju dengan niat saya, Bang, ukur bagian punya orang tua, Boleh Bang. ukur. Ya. Gua matiin ukurannya. Bang. Karena gua bilang. Bela pati ini hari bela atas kebauan saya, Bang. Maaf kalau saya ngelawan terhadap abang. Di mana lu mau? Silakan. Boleh, Bang, ini hari kita. Ayo. Enggak pecah dua, tempur ini hari di antara siapa Gua yang mati dan mampusin hidup. ukurannya. Ayo, Bang, kalau Dan dia yang lain. Bang, aduh udah, Bang. Bang, baca istighfar, Bang. Aduh. Ah, mata lu iketan lu merosot, PA. Jadi gegelap mata lu. Bang, udah, Bang. Udah, Bang, Bang. Bang. Udah, Bang. Ah, udah. Waduh. Pokoknya ini hari biar kata jadi lautan cendol, Bang. Ini hari lokasi, Bang. Apa lo? Lautan cendol. Cendol, nggak enak PA cendol mah. PA anak nih. Pecah dua. Lu ngeberantemin apa? Apaan lu pecah dua lu? Harta. Harta kentut. Itu layar lu beset tuh. Harta siapa lu? Wajar kalau ini hari saya pengen mau kemauan hati saya, Bang. Jangan deket-deket bau mulut lu. Ya. Lu ngeributin apa? Ngomongin apa, Bang? Lu yang nggak bener. Lu saudara yang tua wajar. Lu persialan lu menjadah lu. Berdua lu. Bea. Gua yang di wah. Udah berantem situ berdua berantem. Mana si Yoman? Yoman. Yoman. Mana? Mana yang mau lu ukur? Mana? Mana? Ukur dah, ukur. Ukur. Dulu ketek bau itu ketek. Ukur dah. Pak Haji simak tuh, diukur. Ayo berantem dah. Ini si Oman nggak mati, gue yang mati deh nih. Mati. Ya Allah. Tuh. Tuh. Pecah dua tuh. Tuh, udah lu ributnya sampai pagi. Ayo berantem situ lu. Lu bangsa nggak bener lu. Biarin, pisahin. Jangan pisahin. Jangan pisahin dari. Apa lu? Jangan pisahin. Ini kita kalau cara kekerasan nggak, ini permasalahan kalau kita lawan kekerasan nggak ada beres ya. Lawan dari sikap yang ada pikiran. Bang Ceplek, saya jiwa muda Bang, tolong nasihatin yang tua. Jiwa muda dari mana, rambut uban lu? Ini anak geblek nih. Lah gua yang muda suruh nyatain yang tua. Ini anak torek bener. Bilang apa dia? Dulu rambutnya udah dua warna juga. Rambut beuban. Bang, Siap, udah saudara. permasalahan Bang, kalau kita lawan kekerasan nggak ada beresnya. Kita sama saudara malu Bang, malu banyak orang tuh dilihat sama tetangga. Oh, Malu. gua kalau kagak mandang-mandang ada orang, ada grup dari pasukan. Nah, apalagi Bang, Cengkareng. tuh, Gua mamputin saudara. apalagi keluarga kita keluarga terhormat. Hah? Segala kebon mau Ya diukur. itu ngemalu-maluin Iya. segala kebon mau diukur. Mari. Waduh, ngambek. No, naik Uber. Oke. Ojek yang jalan lu Uber dari belakang. Nah, rada PA itu anak. Mau kemana itu dia? Tahu, jari. Biarin dia buron. Sia segala sana. Buron sih atau segala air aqua. Ngaroga beli es. Gara-gara berteman sama si Inlau nih gua rasain enak nih. Emang susah diaturnya nih anak ini. Susah diatur. Udah panggil. Yaman. Yaman. Sini. Kemari lo. Sialan lo. Mau berantem lagi Bang? Berantem. 7 hari 7 malam Bang, biar kata si Oman Buddha gak bakalan nyerah. Woi, lu berantem, lu emang gak mati, gua yang mati. Pada loyo. Oh. Yaman. Berantem. Dipikir saya anak muda nggak punya apa? Anak muda mulu rambutnya buban, bandel. Yoman, gua tanya satu atau dua kata sama lu. Iya Bang. Bener-bener lu nekat mau demen sama Suweti. Bang, Oi. tuh Bapak RT Marwi. Oh iya. Masih Pak RT, iya. Dari RT mana ini? Ayo. Bapak RT Marwin Bapak RT Marwin yang punya 04. yang punya 04. Ya. Lu pun warnanya lain. Lu baca dulu, Luntur kali. lu lihat. Tadi lu merada birunya tebal. Ini mah abu-abu dikit. mata kali lu. Buset nomornya ke dua ini mah. PT Marin. Salah ngambil. Salah ngambil. DP yang kemarin tuh tanggal 31 tuh. Iya, Mon. Iya saya Bang. Bener-bener udah teguh pendirian lu masalah Bang. itu. Sekali saya ucap mungkin tidak akan pernah saya cabut kembali. Enggak menyesal. Ibarat kasar ludah yang terbuang nggak mungkin ini hari saya bakalan jilat kembali. Waduh. Sini, Abang coba pikirkan. bagaimana dia keluarnya? Kalau andai kata abang saya nggak dikawinkan kepada Neng Suwati, lebih baik saya mati gantung diri di Puntoge bang. Enggak mati, bego pun toke Ah. emang gimana lu melengkung. Keple, jalan keluarnya bagaimana? Ini begini aja nih, Bang. Iya. Dinasihatin sama Abang tetap siuman keras. Dan dibantu sama saya juga tetap dia. Arjun juga bantu keras juga. Sekarang begini aja deh, Bang. Nah, coba pendapat lu. Kita berangkat dah ke rumah Cingkilap, Oh. ke rumah Cat sono. Gua baru inget. Orang kalau kebanyakan emosi lupa segala-galanya. Wah, strategi. Barangkali ini Bisa sama ngasih jalan Cangkilap keluar. menurut, barangkali kan kalau ibarat ini mah kan nggak pantas. Betul. Orang punya suami dimauin. Ah, Hah? Kan banyak gadis. banyak. Bang. Tapi ini udah keinginan dia. Iya, gua tahu. Udah diam. Diam. Suwati. Ayo dah. Sioman. Sioman bagaimana? Yaman, Ayo ayo ikut dah. ke rumah mama lu. Jadi abang setuju. Cing lu dulu. Gua belum tahu nanti di sana. Jadi kalau seandainya ini hari abang bertiga belum ada solusi. Belum. Satu-satunya cara yaitu cangkilap. Ayo. Jadi saya mau diajak ke sana. Iya. Ya Masih kalau memang berunding. itu memang keputusan saya ngikut aja. Iya. Ayo dah saya duluan dah. Karena ini Nanti Marvin, urusannya makasih. bukan main. Ayo. Berangkat. Gua bakot. Waduh, waduh. Ya. Jagoan. Iya, Bon. Waduh. Gua telan dari kaki lu. Nyungsang, nyungsang. Siapa yang nerap rumah gua nih? Oh, iya itu. Masa jagoan rumahnya atep? Iya. Waduh. Siapa itu? Gua tendangin di rumah. Oh, waduh. Dia kira gua bebek memeri kali ini. Dia nggak tahu hidup gua lagi keadaan mandarita. Waduh. Aerong Sulawesi aja mandar. Bini mampus. Ya. Mertua modar. Ya. Bini, Mati. mertua juga mati. Mati. Yang siapa namanya ya? Nenek pecek. Ih, tukang opak bukan dia mah. Tukang opak juga kaya. Oh, Bandanya di wetan sebau. sebau, Di kulon sebau. sebau di tengah-tengah. Ambreng-ambrengan. Ya. Aduh. Sakit apa itu nenek-nenek? Mertua gua udah tua. Iya. Rada linglung. Ai. Jadi waktu matinya lagi ngegoreng tempe. Ih. Ngegoreng tempe aja pakai mati. Orang tua mah pakai kutang doang di rumah. Iya. Pakai kutang yang talinya gede. Iya benar. Begitu ngegoreng tempe ya, Iya. kancing kutangnya yang atas putus. Oh. Buset, tetenya kecebur di penggorengan. Mateng atuh. Atuh kayak jantung pisang. Aduh. Mati. Mati sekarang. Lah itu bini. Bini gua, Iya, yang siapa namanya? si Salma. Aduh. Namanya bagus Salma. Dulu pernah gua kawin sama dia janda. Iya. Lakinya dulu tukang eretan. Eh. Mati. Udah mati sekarang. Matinya sakit apa? Gara-gara ngambil bantuan langsung tunai. Oh, BLT. BLT begitu antri ya. Iya. Kegencet tetenya meletus. Ya. Mati dia. Mati. Punya. Cakep ini gua kan kakinya pedok. Ya, pedok diceritain. Gua kalau mau tidur sama bini gua minum aja topi miring. Kenapa itu? Orang kalau mabok apa gak dikacar? Iya benar. Ketahuan dengkul udah lepit aja dikacar. Tukang keromong begitu nih. Tukang keromong lagi bangsa sial dangkalan. Lah itu punya anak nggak itu? Punya satu. Oh, laki. Gara-gara kalau pulang mabok. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, sedang itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih, negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, kerok daung aja keder lu. Iya. Nanya-nanya 10 kali ada. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1. Iya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Ya. Kang Cendol kali. Aduh. Cakep anak gua, cakep. Namanya siapa? Namanya si Vanessa. Waduh, nama artis itu. Nggak tahu anak gua itu namanya si Vanessa. Waduh, benar. Kemarin ada yang lancong bawa sepeda, gua injak-injak sepedanya. Waduh. Siapa itu? Nggak tahu, matanya rada cikicer sih matanya. Masa iya anak jagoan ngelancong bawa sepeda? Iya, beranian. Gua injak-injak sepedanya. Waduh. Ya dah. Orang Orangnya mana? lari sampai kecebur sih, udah kecomberan. Orang mana itu? Orang Batu Ceper. Aduh. Nong Vanessa. Waduh. Waduh bener. Ih, waduh. Lu yang lancong bawa sepeda diladenin, gua gamparin lu. Emang harusnya yang bagaimana, Pak? Yang latar belakangnya luas. Oh, SH, SH. Iya. Bukan. BA. Bukan. Oh, sarjana hukum, Bukan. insinyur. Bukan. Apa tuh? Ya kalau latar belakangnya luas, mendingan aja bisa bikin kontrakan. Latar. Waduh. Kirain tuh perilakunya, Bapak. Bukan. Sekarang mau kemana-mana kan dunia yang dicari, torek. Emang? Ngapain di dalam? Enong, Pak. Enong mau masak, Pak. Udah masak? Belum. Lah emang apa belum masak? Ntar gua lapar. Beras kita habis, Pak. Beras? Lah kemarin sembako dari Pak RT mana? Dari Bapak RT? Kan karcisnya Bapak jual lagi. Nah, ketahuan ya. Iya. Emang gua jual, Dok. Ay, duitnya dapat 60. Ay, buat pasangin kodok sama bango. Ya, kena. Apa keluarnya gitar? Ay. Ya, ada masa iya binatang main di sawah keluar gitar. Torek itu. Ya ada gara-gara Bang Mayu juga sih. Emang, Pak. Udah jangan nangis, emangnya udah mati jangan ditangisin. Ntar bapak kawin lagi sama orang beden. Oh, waduh. Emang bapak masih laku? Dah, bapak menong kayak emas 24 karat. Bener, Nang. Asal dipilih-pilih gak dibeli. Dibeli aja udah. Kemarin ada yang nawar 60, bapak nggak jual. Tuh. Apa itu? Emang kenapa, Pak? Ya, bis bapak nahan 70 pengennya. Atau bapak mulu yang kawin, enongnya kapan? Ah, tuh lu belum gede, torek. Belum gede? Pun kata lu belum ada bulunya. Anak jorok dia sama bapak ngomongin bulu. Emang dia bilang apa? Belum ada bulunya basah ya, maka kata dia gitu. Udah jempet begitu. Berarti kalau tidur bapak suka salah megang ya? Atuh lu tidur berderek sama bapak rumah atap begini. Bapak balik kecabak, kata gua mah emeng lembek-lembek. Emang lembek? Iya, barang gua cium bau samuk rendem. Perasaan keras sih. Keras emang. Lempengan gua mah lembek. Udah jangan nangis. Pak. Tuh, kenapa? Mama. Tuh anak gua idiot ini anak. Soalnya waktu emaknya bunting 9 bulan. Iya. Iya, gua ditangkep. Oh. Penjara. Iya. Emang kalau ada di rumah gua tuain. Biar ada tinggal 10 hari ya. Biar ada kayak ngutak-ngutak ayam di kolong nggak apa-apa. Ba. Ah? Nong malu sama temen-temen Nong, Ba. Emang bibir lu suing? Tuh. Tuh. Waduh. Makasih. Ini manusia nggak ada yang sempurna. Oh iya benar. Kecuali rokok. Yeah. Oh Samsu ini. Samsu itu mah. Kata gue sempurna. Nong di sekolahan. Iya. Diledekin belum bayaran, Bapak. Tuh anak kalau idiot ngomongnya panjang, Bu. Jadi belum bayaran. Belum. Anak jagoan mah nggak bayaran. Lah, bayaran lah. Lah, nggak gua rubuh-rubuhin sekolahnya. Anak lurah juga bayaran. Emang Ya. berapa bulan belum bayaran lo? Ada 6 bulan, Pak. Ini lama amat. 6 bulan. Iya, Bilangin guru lu laki perempuan. perempuan, Pak. Bulan 3 ntar bapak bayar. Tuh, tenang Neng, bulan 3 dibayar. Bulan 3. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret. Bener bulan Maret. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Sampai lindung bepundung juga. Dari mana gua mau bayar kerja kagak gajian belum? Nong Vanessa, Iya, Pak. Asik. lu kudu ngebantu bapak. Ngebantu usaha, Pak. Usaha, lu mau belajar-belajar? Tapi, Pak, orang diajakin dari itu, Pak, biduan. Oh, Boleh bener. nggak? Jadi biduan. Mm-mm. Wih, najis. Biduan disawer. Duit Nggak demen. banyak. Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Emang kenapa? Apaan duit aki-aki udah mau mampus diambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain. Masih dikerowot juga kantongnya. Udah gitu orang ke belakang suruh beli es lagi yang pakai dosis comberan. Jangan-jangan mendingan lu jadi dangdut. Nah, cocok ini baru nih. Emang kalau biduan sama dangdut lain, Pak? Lain. Kalau biduan manjang soek mulut atas. Yang ini. Ya. Tuh, ditunjuk lagi. Kalau dangdut, Pak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih, tunjuk. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Mati kali. Kata gua mau mati bareng gua tanya kenapa lu neng ngeunah. Gak tau orang bojong rengen. Nah. Ngomongnya Sunda sih. Iya nong. Jadi nong nggak boleh, Pak? Iya. Tapi nong kalau jualan boleh nggak? Nah. Jualan apa lu? Yang enteng-enteng aja, Pak. Bener nih jualan lu. Waduh. Bener. Waduh. Tuh. Ya, waduh. Waduh. Benar tuh. Waduh. Nong mau ini ah. Terima kasih Bapak Haji RW Siman Pitung. Oh iya. Bahan bakarnya. Kalau dibakar semua rasanya kobong nih panggung. Iya. Jadi lu mau dagang? Mau. Dagang apa dong? Yang enteng tapi untungnya gede, Pak. Wah, benar. Enteng untungnya gede. Dagang kapas kali. Apa ya? Dagang kacang basah, Pak. Wah, benar tuh. Emang kacang ada berapa rupa? Berapa? Ada 3 kacang mah. Pen lu pinter amat. Kacang kering, kacang basah, kacang demek nih yang mahal, kacang demek nih. Lu dagangnya kacang yang mana dong? Kacang yang basah, Pak. Oh, kacang basah? Jangan dijual sama orang dong. Mendingan bapak yang bayarin. Emang masih doyan? Gua geragot tuh kacang. Jatah anak mau jualan kacang basah. Wih, najis. Bagi-bagi atuh. Lu mending mondok. Oh, jadi nong nggak boleh jualan? Mondok, lu masih kecil. Nong suruh mondok aja. Perlu belajar ngaji agama. Di mana mondoknya, Bang? Bener itu mondok tuh ada perempuan mah. Waduh, bener. Kira-kira pesantren yang bagus di mana, Dok? Aduh, banyak. Hah? Kali jodoh. Iya. Tuh. Di mana lagi? Di Cengin, Dadap. Tuh. Di mana lagi? Gili Biring, Kali Baru. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Iya, itu. Itu bukan pesantren, dong. Habis? Itu tempat orang benerin busi motor. Jadi kalau motornya udah nggak nyala, businya dibawa ke situ, digesek, dong. Baru udah nyala lagi dah. Itu bengkel, Pak. Bukan bengkel, itu mana ngajarin sialan. Masa iya pesantren di Kalijodo. Ada tempat ganti oli juga, Pak. Iya. Jangan. Nggak boleh. Mendingan lu belajar yang ngaji. Ngajinya bagaimana, Pak? Ngajinya di sana, pesantrennya mau pesantren kalong apa pesantren duduk? Yang nginep apa, Pak? Yang enak itu pesantren duduk. Jadi kalau mau berangkat pesantren dari rumah bawa beras 2 liter. Terus bawa bebek 1 perempuan, 1 lelaki. Buat apa itu? Jadi kalau mau makan nungguin bebek nelor. Kalau bebeknya nggak nelor? Udah aja nggak makan. Ya. Ya. Belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Mau diajarin apa nih anak? Lah anak perempuan diajarin pukul. Sama aja laki perempuan. Siapa tahu dia malam minggu jalan ke Tanjung Pasir. Iya. Digodain anak pang. Aduh, anak apa? Pang. Aduh. Anak apa? Anak? Pang. Anak apa? Penadanya nganti-ngantinya ke pelek sepeda. Iya. Naik motornya segala botol aqua atap disangkut-sangkutin. Iya tuh anak pang. Iya. Gue diterajang dia prepet aja sampai kesewan. Yang kaget. Kesewan. Iya, yang kaget. Iya sawan. Sawan bukan sewan. Melotot. Ya, Pak. Liatin Neng tuh. Diajarin pukulnya anak. Ini nung ngeliatin. Melotot mata lo. Iya, Pak. Melotot. Baba boleh dikata nong dikenal orang dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Digigit oke. Belajar ilmu baba jurus. Satu jurus baba puasa 40 hari, 40 malam. Nggak makan nasi dong. Makan ya, Bapak? Uduk. Ih. Gurih itu mah. Uduk mah enak. Ulang. Iya. Ada daun salamnya. Oh, dimakan tapi? Enggak, hanya makan daun salam orang PA namanya. Coba bapak lihatin jurus lo. Iya, Pak. Oh, tuh modalnya udah ada tuh. Kenapa jurus si bang dibawa ngentit lo? Bapak yang ngajarin. Ngentitnya ini membangunkan bulu roma. Asik. Jangan. Dasar kata gua emaknya dongdot tadinya nih. Anak ngambil ngentitnya doang. Ya ada. Jangan dibawa ngentit. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Haram. Belum mari. Iya, Pak. Coba satu kali lagi. Iya. Yang benar, jangan ketawa. Gua bukan pacar lo. Wih. Diperiksa. Anak tangan pada keriting begini. Malu sih lagi kecil bedongnya pakai keraras. Bedong anak pakai bujur, jadi tangan nggak keriting, perut nggak jembluk. Perempuan kalau perut jembluk pakai apa aja nggak pantas no. Sono salah kemana? Emang begitu? Nggak, tetangga gua no orang keramat. Iya bajunya basah. Waduh serba basah. Lu bisa jadi ini anak di, lu jangan jangan dihayatin torek, diajarin orang tua. Diam. Ya, Pak. Baba boleh megang tangan lu, nong. Ya, ke situ larinya. Boleh kali. Enggak. Atuh baba jadi panjak di mana senang. Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Atuh mati baba bisa melotot, nong. Bisa jali. Boleh kali. Boleh kali. Masa iya jagoan nangis. Boleh kalian, nong. Dikit, Pak. Di sini letaknya. Satu dua. Tuh, bapak makannya kencang. Ketek lu bau jengkol. Tawon aja itu ada jengkol udah direndam dimakan. Atau keketek-ketek bau. Tarik. Kere mana? Mata tangan tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Di situ ada barang berbahaya, nong. Enggak. Kalau baba sampai nyampe ke situ apa katanya apa gimana mulanya? Boleh kali. Iya, lebarin, Pak. Lebarin. Iya. Ih, kenapa itu? Bau kampret kebakar. Ih, loh, ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh, gelap ya. Itu sarangnya buat gubel. Ya dah. Sebetulnya itu bukan sarang kampret. Apa itu? Itu sarangnya pahlawan dari Gua Selarong. Aduh. Begitu ditembak umpet di situ. Iya. Nggak kena lagi ditembak. Lah. Betah dah di situ. Tarik. Pak Desa. Ya, Pak. Baba ini ya punya anak keponakan. Ha-ha. Boleh dikata udah tahunan nggak pernah nyaba. Ponakan Baba. Iya. Si Ohman sama si Yohan. Baba mau ke sono juga nengokin dia selama babanya nggak ada. Baba malu, takutnya dikata baba mau minta apa. Lu tungguin barangkali ada tamu baba ya. Iya, Pak. Baba masuk dulu ngempanin ayam. Siap, Pak. Tungguin di luar. Ya. Baba masuk ya. Oke, Pak. Greo. Dasar pagarnya pagar bambu ini pintunya tuh. Ini rumah mama. Ini rumahnya. Lagi ada enggak nih? Rumahnya mah enteng aja tiap hari. Ya maklum. Waalaikumsalam. Belum. Oh, Neng? Cing. Iya. Iya. Cing Ceple. Iya, Neng. Oh. Vanessa. Iya. Ai, bukan di Cipularang dulu mobilnya kecelakaan. Itu siapa, Cing? Lencing Arjun. Oh, Cing juga. Iya. Oh, iya. Nye, nyelongcong. Nyelongcong. Udah gede. Noh, salim sono. Siapa lagi tuh? Tuh. Cing. Cing suka sama. Cing siapa? Cing Gojali. Oh, Cing Gojali. Salim sono nyamperin. Salim. Iya, ini anak. Itu Cing Doger. Oh, bukan. Ini, sono. Sini, ini anak rada PA dikit nih. Eh, situ, salim. Ponakan. Ponakan. Oh. Ini ngomong-ngomong, Bapak ada? Bapak? Iya. Lagi ngempanin ayam. Masih hobi ke ayam? Atau masih. Tolong, Vanessa. Kenapa? Bilang sama Mama Kilap nih. Oh iya. Ceplek gitu sama Cing Gojali. Yang tenang bilangin ya. Iya. Mbak. Iya ada tamu Bapak. Pesen paket lo. Bukan Bapak. Siapa pesen paket? Ini loh. Ini saudara Pak. Saudara kita. Oh. Assalamualaikum. Gojali. Ya elah. Sama siapa lo? Bang. Si Gojali ponakan Baba nong yang di Sumatera. Iya. John. Lu berdua doang. Ih, bener. Salim sama Cing lo. Salim. Aduh, ini anak. Nya lu mau kondangan. Emang ini anak ayam-ayaman mulu, Bang. Orang mah ke rumah mama bawa nangka sebelah mah. Tuh. Pelit nih anak renjana. Emang kemarin dari zaman bapaknya ke pelit. Ya elah. Musim rambutan orang bawa rambutan ke rumah orang tua. Iya elah, Abang Kilap suka ngungkit yang belum. Sekalinya bawa gowok yang asam. Ya. Itu juga boleh dibagi sama si Keple. Lu tahun banyak hari banyak. Baru lagi nyabak ke rumah mama, ada apa tau? Ini begini Bang. Saya mau bicara sama Mama Kilap. Oh, lo sakit si Yohan. Waduh, ini anak. Lu jangan. Waduh, Tong. Nih, kalau emang lagi menjenazah, mama punya obat ini kupu-kupu cap tai pingsan. Saya mau dikasih obat saya. Apa kata dia, Noh? Tai pisang. Iya. Tai pingsan. Cap kupu-kupu yang menjenazah. Mak, jangan tai pingsan. Mendingan tai kelenger aja. Iya. Emang lagi sakit, si Oman. Pak, lu udah beberapa hari ini nggak banyak omong selalu. Sekolah lu, tong sekolah. Oh. Nggak lu ngeriditin. Emang lu ngeriditin kan? Jangan. Segala apa aja dikreditin. Rajin emang kalau udah luar sekolah mah nih anak. Tapi ambaknya gede banget. Aduh. Jadi ada kabar apa ini kira-kira? Ini begini mama. Lu ngutang rokok ki? Nah. Gitu. Kalau nggak dikasih warungnya ntar babadupakin. Oh. Tenang aja Mak. Tenang, jangan marah-marah masalah rokok. Enggak, bukan begitu. Ah ini begini, datangnya saya kemari saya mau bicara sama Mak Kilap. Oh. Berhubung urusan ini si Yoman. Iya. Demen sama perempuan. Oh ya pantes namanya orang udah dewa. Umur lu berapa? Katanya baru 16. Ya, iya. Sisanya. Bilangin udah 25. Oh kata gue sisanya 16 lah. 25 bapaknya. Udah bayarnya udah kegedean. Iya. Memang kalau menurut kalau orang laki-laki demen sama perempuan itu wajar. Betul Mama. Hah? Ini yang nggak masuk nggak wajarnya. Jadi si Oman minta dikawinin. Ya. Lu kawinin, kenapa lu kawinin? Kawinin. Gak dukung kan? Bangsa sialan, bangsa renjada. Lu ditinggal mati lu doang berdua sama adek lu. Jangan kedukung. Bapak lu bandanya banyak. Bener Cang. Ya lu kawin nggak mau ngomong-ngomong. Nggak mau dikawinin saya Cang, bener Cang. Adek mau kawin bukan dikawinin. Mama mah nggak dengernya kawin doang sih, jadi gak marah. Atau Tadi dia ngomong sama tak kawin. Jelasin bang. Sini bang. Lu mau ya. Sini, jelasin biar danta, biar danta. Oh, iya. Mama jangan marah-marah. Udah jangan ngomong lu. Ponakan sialan bangsa jodar orang mau ke rumah mama bawa nangka sebelah mah. Anak bangsa jadak. Lit, jangan ngambil ke dia lu, gue matiin lu. Mau kawin adek lo? Rencana mau kawin sama perempuan. Oh. Wajar bilang saya tadi kalau laki-laki dia sama perempuan. Sama perempuan. Betul. Orang. Orang bilang, Bang. Orang. Oh iya. Orang kali kejadian apa. Tapi yang gak wajarnya mama, perempuan ini udah punya laki. Tuh. Baru kan? Coba mama dengerin. Kalau laki-laki demen sama perempuan yang ada lakinya, bagaimana coba hukumnya mama? Ngahulang pikiran mama. Ditulung salah, nggak ditulung salah. Loh, mama. Iya man, ponakan mama. Lo menurut? Iya mama. Ngomong abang lu kepengen kawin. Betul nggak salah. Apa yang disampaikan sama abang itu memang suatu fakta niat kemauan saya bang. Jadi yang lu demen? Perempuan, orang yang bernama Suheti. Cantik bagaikan bidadari. Tapi dia sayang mempunyai seorang suami bernama Sudagarianto. Oh. Di sini saya harus berpikir bang bagaimana solusinya. Coba gua pegang pala lu panas nggak? Ini anak salah makan ini. Iya kayak pak. Obat buat anjing dimakan. Lu PA, lu budak. Hah? Jadi lu kepengen kawin sama orang yang ada lakinya? Betul sekali. Gua sayang sama lu. Apa kira bener lu di sono dipukulin, di mama juga dipukulin. Ma, Gua sayang sama lu. Banyak janda, banyak gadis. Benar kan? Kenapa orang yang ada lakinya lu mauin? Lu maluin tang turunan. Mama, Maluin tang turunan. saya tahu apa yang mama maksud dan mama ucapkan. Awalnya memang saya pun demikian, mama. Iya. Tapi karena rasa saya cinta di dalam hati tidak akan pernah terbendung kembali, mama. Pantas kata bapak lu nggak mau mati di dalam perut malu. Anak sialan, anak remjada. Orang kalau punya laki biar lakinya pada pedok tetap dihargain. Sekarang begini, mama. Mama juara. Takut semua orang ngelihat mama, jangan lagi namanya mama orang tampil. Ngelihat namanya juga mama tahu. Lu ngajarin adek lu. Bukan. Jangan lu merasa jagoan. Ngajarin saya, nggak ngajarin. Waduh banjir dah. Saya yang diludahin mama. Iya. Abis mama ini keponakan mama. Iya tapi lu kurang ajar maluin tang turunan. Keturunan mama bukan tang turunan. Iya. Begini mama, saya yakin dan percaya mama juara. Apapun bentuknya mama pasti bisa. 1000 akal yang mama pergunakan, saya yakin dengan seperti itu. Duh, tiwa. Jangan lagi namanya ngeliat Nor, ngedenger namanya aja mama orang takut sama mama. Tolong mak solusinya. Bingung saya. Andai kata saya nggak dikawinkan bersama Neng Suweti, Terlalu lebih tinggi. Baik saya mati. Mama mati. Tapi solusinya udah mati. Iya. Si Lucy tukang obat. Iya. Lu keliwatan amat, Oman. Keliwatan amat lu. Mama jangan tertawa, Mama. Nangis torek. Iya. Jadi lu maksa. Iya, Mama. Duduk. Saya duduk. Rela mati di tangan Mama ini, Mas. Lu ponakan gua sialan. Saya matiin, Bang. Pantes kata baba lu kudu mati di dalam perut. Anak masih kurang ajar anak. Lu maluin tang turunan. Turunan. Orang penduyut kali ini. Toh, Iya, Mama. gua ngeliat lu nggak mentega. Tega, Mama, tega. Tega. Umur udah 28 tahun. Betul, Bang, betul. Dia belum kawin kesianan. Kasihan. Bangun, bangun. Nggak mentega. Matiin sekarang. Jangan, jangan. Sebab gua kalau sampai dia kenapa-napa kecubit kulit ke bawah daging. Nah, itu Sama Mama. keturunan Mama. Malu tang turunan. Matiin sekarang. Ih, jangan, jangan, jangan lu lagi. Anak-anak. Lu masuk dulu. Lu dekat kandang ayam lu masuk. Gua dititipin sama bapaknya soalnya. Iya, semua urusan kan Mama yang Gua mau tanya lu orang tiga. Betul, silakan Mama. Si Oman ini kan pengen kawin Betul. sama orang yang punya laki. Nah, itu yang saya pusing. Lu kan juara terkenal, hah? Di 16 Iril, hah? Ke situ sih. Di Talang Betutut lu dikenal orang. Lu belain saudara lu. Tapi Apa ke lu gua yang tua bangka turun? Mama ini melanggar hukum. Iya. Kalau andai kata saya terajam, Tapi kalau adik lu mati gara-gara kawin kemana dia? Bukan gua dibawain angka, gua dibawain penyakit. Ya itu mah tergantung Mama lah. Pokoknya kalau saya nggak dijodohin, saya mah lebih baik mati gantung diri di kandang kebo. Mendingan mati dah lu mah. Iya, daripada ngeribetin. Tuh, apa kata Mama lu? Di mana kira-kira? Tanya tuh. Rumahnya di mana? Di mana? Ya, dia tinggal di daerah Sumatera. Jangan khawatir tau. Iya, Mama ini jawara, betul. punya perhitungan. Iya. Minggu-minggu jatuh di Senen. Ya, jauh amat, Mama. Ya kalau jatuhnya lantai 3 mah mampus dia. Terus bagaimana? Ah, kau cari. Mama. Ini hari lu turutin adek lu. Cari di mana itu yang bernama Suweti. Mama, Ah, saya minta bertukar pikiran sama Mama. iya. Nanti ada kata di belakangnya ada sesuatu yang nggak enak. Mama mau bertanggung jawab. Banda bapak lu banyak, jual. Itu mau terserah abang. Saya mau nurut apa kata mama. Jangan pakai otak udang, Jadi pakainya pakai otak biasa. Wih. Iya. Kudu digalakin aja sama orang tua lu. Udah abang udah. Kagak bagaimana? gara-gara bebangusan lu nih, saudara. Jangan pakai otak udang. Ke bawah-bawah jadi gua. Kapan lagi abang bela Pati sama Ade? Diam. Iya. Mama, demi saudara saya, demi hormat saya sama Mama. Iya. Sekarang saya turutin apa maunya Mama, kata Mama saya turutin. Mari gua jampein dulu. Halo. Tuh dijampein sama Mama Kila. Ya, torek. Wih. Banjir, banjir. Bismillahirrahmanirrahim. Cecek putih minta madu. Kebo bule gupak di sawah. Ah ngepiur. Sampai buat pelet, Pak. Bukan buat bikin tape. Sudah dagang tape si Joman. Ini sekarang gua tempelin pundak lu kulit kebo drago. Aduh. Coba Mama. Lu mengalamin dah. Sebab gua mah lagi Jepang nyampe udah kuat mikul padi 3 bondot. Oh, udah ada. Iya udah ada gua. Coba udah Sampai tempel. lagi, Pak. Buat pelet, Pak. Diam. Udah diam aja lu. Diam. Oh, baru ketemu lagi gua belum ngayam aja nenek sialan. Ayam-ayaman mulu lu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Mama. Sampein, Mama. Sampein. Udah. Diam lu Jo. John, Joman. Iya. Ayo mama. Kini kini kuang kuang. Di kini kini kuang kuang. Iya. Terus Nenek-nenek ketindihan. Wih. Ada. Manjur itu mah manjur. Gara-gara wih, gara-gara lu gua jadi Banjir. jadi kepohoan sial. Mama kalau udah tua tua aja. Iya, gua udah tua. Ini hari lu berangkat ke bagian hutan Sumatera. Jauh banget mama. Jauh. Jauh, banget. Enggak Kami apa-apa. saudara saya. Ah, Hari ini bilang mama berangkat, saya pasti berangkat. berangkat. Tahu rumahnya lu. Saya tahu. Wancar. Ayo jalan. Kalau lu keteter sama orang-orang dia gede bumi 3 kali. Nah mama sampai. Enggak, kaki lu bengkak. Iya. Jadi gimana sekarang menurut abang? Udah, gua izinin. Lu tahu rumahnya. Ayo jalan. Berangkat. Salim, salim, salim. Baik. Anak bukan bawain nangka, bawain penyakit lu. Sialan. Iya, sialan rencana. Iya, iya, iya. Bye-bye, adek lu jagain. Emang adek-adeknya asal satunya tuh anak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mak punya ongkos mak. Ya elah. Gue minjam dulu tadi cangcelengan gua. Itu pun lu. Yang nyelip, jangan Ya udah. yang nyelip Ada, kayak- Pak? Enggak, itu ada yang nyelip kayak gambir. Atau susah. Atau susah nyomot. Nong, Vanessa, pantes babang ngimpi angin besar, hujan besar datang dari sebelah utara. Waduh, jali-jali. Jalan-jalan kaki torek. Ini bang mimpi. Semacam begini keponakan baba lagi berangkat. Iya, Pak. Baba ngawal dari jauh. Oke, Pak. Iya. Dong ditinggal. Enggak, lu di rumah. Ya dong di sini aja. Iya, masuk. Ya udah, Pak. Masuk, masuk. Hati-hati, Pak. Ya bye-bye, yang lancong bawa sepeda gua gamparin. Gua anak gua sayang dari dia masih umur 6 bulan udah ninggal. Bener sama anak. Kalau gua nggak sayang anak udah kawin lagi. Iya. Gua takut dia keluar gua kunci rumah. Kunci gua. kunci dah. Keceper. Jauh amat. Dur petong. Bawa peluru 12 kantong. Lo maju gua potong. Bangkainya tukang suling yang gotong. Jangan pada mesem lo. Waduh pakin satu persatu sampai ke grogol. Lumayan ngebrongkos. Belum kenal gua. Si Gaper anak jembatan 75 Jalan Merpati 2. Waduh, mana jembatan 75? Gua kagak tahu di mana kan kampung. Kecil orangnya kalau ibarat garetan batu namanya tuh. Bandel, kebluk, bekarat, yang udah dibeken punya ilmu bisa ngilang tuh. Sakti ya? Sakti. Bisa ngilangnya bagaimana tuh? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Ada. Nggak ada tandingannya gua. Oh, jago. Jago. Paling kalahnya sama bini. Ya. Jagoan kalah sama bini. Kalah sama bini mah nggak jagoan nggak siapa. Lah, jagoan sih kalahnya sama perempuan. Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Rancak Kebo. Jauh. Jauh orang perjalanan 1,5 jam. Iya, iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh matahari mencorot baru sampai. Oh, jauh. Jauh. Belebat aja bini gua lari ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Apain? Pala gua udah gede kamu lempang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua nggak nangis, jagoan. Jagoan. Batu aja gua telen. Oh. Batu kolak. Batu es. Eh. Atuh gua kelolodan makan batu kolar mah. Cuma gua kasurupan. Jagoan kesurupan. Makanya juga. Kesurupan apa? Kesurupannya. Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Apa artinya tuh? Morongkol jedengkek sambil nete. Kata Bang Acip mah enak tuh. Kerjaan tukang kere itu pulang manjak. Makanya giginya bikin ludes aja. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Surupan apa? Kesurupannya. Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Artinya? Ini sintong ngelamun melangkung sambil nyender. Aduh. Lagi nagih itu. Tanpa daksa udah. Berapa menit kemudian bini gua nangis dong kegelintingan. Kenapa nangis? Pengen beli sepeda listrik. Lo beliin mah bini. Mana gua belum gajian. Ye. Terpaksa gua beliin walaupun hutang pinjam juga. Iya. Berangkat dah gua ke toko. Berangkat. Gua beliin tuh sepeda listrik yang masih dibungkus plastik. Buat bini baru. Bini baru. Iya, iya. Sampai di rumah baterainya lowbat. Waduh, kena ngecas lagi. Begitu gua cas lubang casannya goblak dong. Aduh. Nggak masuk-masuk. Nggak masuk. Orang goblak. Lantas? Pas kebetulan malam itu gua pulang main dari Kosambi. Iya, iya. Gua ganti aja sama colokan gua. Sama apaan? Sama colokan gua. Iya, iya. Bini gua nggak nangis. Oh, ngepas. Kata bini gua ini mah colokannya gurih. Waduh. Gurih dia bilang. Gurih. Pas. Coba sama tukang goong mah. Kagak sanggup kayak pukulan goong. Jempol kakinya gua udah gede kayak apa tahu itu. Merinding gua ngeliatnya. Kalau gua pikir hidup semakin lama semakin tua, usia bertambah, tenaga juga berkurang. Bikin otak melilit, sulit, pailit cari duit. Bukan begitu, Dok? Iya. Kalau bukannya gua kerja kuli, gua kerja apa? Mau dagang, nggak gablak modal. Mau kerja di pabrik, nggak punya ijazah. Ilok gua kumis gede gini, gua dagang kangkung. Ada arti sebuah nama. Hidup menjadi keamanan bukan setahun dua tahun. Di tempatnya Sudagar Yanto. Istrinya Suheti udah paling cantik. Mukanya aja dok daun sirih dok. Ketemu urat. Waduh. Suheti. Betisnya bunting padi. Bukan bunting kebok. Bukan. Bibirnya bola cereme dok. Si Suheti. Emang bibir lu kayak penggelesan. Bagajluk. Ah, baik satu ingatan, dua pikiran. Belum tinggalkan saya punya tempat. Lempar kepelan gedor bumi apa jadinya. Cukup kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Baik cepat atau lambat. Tengok saya punya kerjaan apa kabar. Buat Neng Maya, Pemandu Petir, Bang Jaya, Pak Makmur. Nyari-nyari tai, nyari atenengnya ditamalakeun. Entah abang aduh ayah, Neng Maya sayang. Lalaki jelali, oh barasa sang yang gai, moal benang ku diubara. Aduh ayah, kuring tulungan, nyari-nyari tain, moal benang diubara. Untuk kesimpulan, paegan tak penasaran. Mumpung ora kene, kurang kepastian. Untuk keterangan, talak tilu sekalian. Nyeri, nyari, nyari tai, nyari hati ditamalakeun. Tak menang ku diubaran. Aduh ayah, Bapak Manerpati. Laki loba rasa sakiang lain, tak benang ku diubaran. Kuring tulungan, nyari-nyari tai, moal benang diubaran. Untuk kesimpulan, baik penasaran. Orang kene bukan orang. Awas. Untuk keserakan hidup sekalian. Laki julai, roba rasa tak biasa. Tak benang ku diubaran. Rok tok. Ah, aya deui tah. Kecemplung. Aduh. Aduh. Ban. Oh. Ini penitipan di sini. Aman, aman. Aman. Ah, aya kene ta. Jadi kayak orang ngeribut gua. Tuh, Bang Yus. Bang Yus. Ya Bang Idrus. Woi, goyang, tarik. Ini lama. Makan sih. Sial kali. Kita ucapin. Apa, Pak? Iya, terima kasih. Tahu dasar makanannya mah. Makanan apa ini? 23. 23. Iya. Dia memang monyet sial. Ini. Habis dia nauin. Makan sih gua sial. Tuh, Dok, kita ucapin ya. Dari Bang apa Bang Idrus tak apa nama lupa gue lah. Iya Bang Idrus yang punya PKLB. Yang punya PLKB. Dia emang orang majir. PKLB. PKLB. Iya. Tuh Bang Sofian. Apa Bang Sofian? Rokok dulu. Ngerokok. Udah jadilah. Dingin ya Bang. Belum. Torek kali. Ceritanya ketelen. Mati gua tolol. Kayak cetak makan abu gua. Sial. Rokok apa ini? Rokok baru, Dok. Yang depannya on, belakangnya on. Jadinya? Bool. Ombol, ombol. Enak tuh. Ya, enak banget lu soek. Kita ucapin ya, Dok ya. Iya. Banyak terima kasih. Banyak-banyak terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Nih pegang nih lah ribet ya. Coba, coba gue lihat dulu. Apanya, Dok? Itu rokoknya. Rokok Jigjag. Waduh. Waduh, iya, Dok. Oh iya. Rokok apa, Dok? Iya ini. Iya rokok apa? Iya. Ya, atuh, masa iya rokok iya? No. Apanya lu? Oh, no. Tuh, taruh Bang Sofian. Goyang lagi gua. Gua tukang kenang PA. Gua mau goyang nih melotot aja. Duk tak teng deng dang. Duk tak teng deng dang. Duk tak teng deng dang. Duk tak teng. Monyet maboknya begitu ya. Buset, atuh gua sampai kayak orang cacingan. Tuh, buat Bang Sofian terima kasih. Kasih. Apaan ini? Kayak orang masih bangin gua. Nggak apa-apa do ya. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih buat grup PKLB. Iya. Lalu artinya tau PKLB? PKLB apa do artinya? Pekerja kuli bangunan. Pekerja kuli bangunan. Nah, P-nya pekerja. P-nya pekerja. K-nya kuli. K-nya kuli. Tuh. B-nya bangunan. B-nya bangunan. Pekerja kuli bangunan. Pekerja kuli bangunan. Botak. Orang PKL. Tuh. Tuh. Joget dong. Dari Bunda Ayam. Iya, Bunda, di Bunda Ayam. Bunda Maya, gua mah dari ini gua mau biasa. Hai, nama orang bagus Bunda Maya. Coba Maya. Maya. Gua biasa ngaji. Biasa ngaji. Dari kanan tuh. Dari kanan. Bunda Ayam. Nama yang Bunda Maya, Bunda Kalau Ayam. Bunda Maya tuh kalau dari kiri mah. Kalau dibacanya Bunda Ayam. Korek nih ya. Ih, PA lu. Ih, sial. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Apa tukang keset melototin gua? Kata dia sama gua pacarnya kali. Sama nih sama tukang kenang rem dadah nih. Bisanya begitu dulu. Gua lagi kencing kaget. Kenapa? Masa ini lagi PA. Gua lagi ngomong emosi, mic ditarik yang nggak ada orangnya nggak ditarik. Ya abang lu ini. Ya abang dari mana giginya begitu nggak ada. Nih tukang kenang rem dadah nih. Bangsa turunan jablay lu. Yang suka gimana? Kaget gua. Gua mau kencing dia nete tolol. Emang kenapa? Nete sama siapa? Gua pengen sih tolol. Nah. Kalau bukan temen gua cocok lu. Ini sama nih sama si Pija ini. Sial orang mau bilang kek. Gua pengen keluar air mata tolol. Ah, iya biarin yang ngerasa bentar gua cakar mati lu. Apa ketawa? Ini siapa ini tukang keset nih, Dok? Jangan suka diomel-omelin. Emang kenapa? Dia bukan orang Indonesia. Oh, bukan orang Indonesia. Dia sedang menyelami musik Betawi. Orang. Dia... Oh ya, tar dulu ada Bang Wandi. Iya benar. Waduh. Woi, asik. Besok kagak kasih gua nete lu. Tut tatong budang, tut tatong budang, tut tatong budang, tut tatong budang. Biasa main cokek nih. Atuh gua udah lemes ya, ayo ayo jadi tolol. Jadi lemes jadi tegang gua. Si Pijai si tolol lu jangan ngikutin si Asin dalam dadah. Wah, kaget. Ih, sial. Nih apa ini lagi? Waduh kacang lo. Tuh lo. Kacang lo. Tahuan aja dasar makanannya. Iya, makanan apa? 2, 3. Monyet. Iya. Tinggal jadi lah. Ini makanan. Ini makan. Monyet suka makan apa? Makan kacang. Monyet suka makan kacang. Iya. Kalau yang makan kacang monyet. Iya. Jadi lu mau? Iya. Berarti lu bapak monyet. Ah, Bapak Ari. Oh, dasar 2, 3 mah makanannya mah nggak dikasihin orang. Bodoh amat lah ribet. Kita ucapin banyak terima kasih do ya. Iya. Nih. Dok. Iya, Nyet. Nggih. Ye. Wah, tuh lu nyet-nyet dulu gua malu no sama Bapak Haji RW Siman yang punya pesta. Ah. Nah, boleh ketahuan nih. Oh, ponakan gua, Dok. Baru ingat gua, Dok, ponakan gua jauh-jauh dari sono ke sini, Dok. Di mana keponakan lu? Itu ponakan gua. Ya, ini nyambungnya kemana? Tahu gua juga bingung dia bapaknya lain, emaknya lain. Tahu bapak dia orang mana? Kata gua mah rewel botak atuh iya aja ini. Coba dia. Nah. Turunan siapa? Ah, turunan kan manusia kan? Iya manusia. Kan lu 2, 3. Ya emang gua monyet. Si botak, dasar otak-otak di dalam piring. Pantat botak. Tukang suling. Tuh, monyet. Pantat botak. Sial kali. Monyet mah pantatnya botak. Iya, tar dulu gua nyamperin ponakan gua dulu lah. Ponakan dari mana? Woi, joget. Oh. Atau gua bagaimana ngomongnya ini mulut gua dijejelin pisang. Gitu kali banyak pada sial. Dia tahu makanannya pisang tuh apa. Monyet. Mau nggak jadi buat semua tuh lah, mau lah. Di, oh, orang lihat buat ini tukang gambang siapa ini? Siapa nih? Di sini si monyet. Turunannya sama nih, Remjani nih. Tuh, abang kita. Makasih, Bang. Ini mah susu setan. Tuh dari abang kita doyok. Oh iya tuh yang punya PKL be. Jadi po. Barokah doh hari ini mah gua banyak yang mersen, melotot tetap banyak gua bakal bagi. Ini namanya susu setan. Itu yang apa namanya? Yang disebut di warung tuh doh kalau beli itu. Iya. Ah, ya ini susu paketan. Ini loh susu paketan. Si Jaya sih benar-benar masa ya susu paketan. Si Mep gua lupa rencana pengen. Ah, iya ucok. Oh, masa iya do ada susu paketan. Ini yang enggak aja lah susu apa gua kantongin lah. Banyak marem jadah taruh di sono mah hilang lah. Gua kantongin melotot gak bakal gua bagi. Iya emang saya taipak. Gua ditanyain nomor pako. Ya asal tebak aja 23 gitu. Oh ya, besok 23 yang pantatnya botak ya. Dok. Iya. Ngomong-ngomong juga lu pada udah kenal sama gua, Dok. Emang siapa nama lu, Nyet? Deh. Atuh lu nyet dulu nih gua mau lu nama Bapak Haji no. Iya gua nanya. Iya. Nama gua. Nama lu siapa, Nyet? Atuh gua bagaimana ngomongnya tak? Nyata tetet melulu rem dada. Gua malu. Oh iya ampun dong. Woi. Aduh dia makan nih. Demang gua. Doh, abang kita doh. Woi, atuh enggak setan. Banyak marem dada gua. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Sawan kan ngeliatin gue ini. Makasih, masih ingat. Sawan. Bisa jadi. Itu yang gua khawatirkan. Emang kenapa, Dok? Ya anak gua kemarin begitu di panggung malu sumeng. Emang gua setan. Storek. Panas tuh apa ini, Dok? Ini pegang, Dok. Penitipan, Dok. Iya, aman, aman, aman. Tuh, Dok tadi. Aduh. Dari Bang Doger ya, Dok ya. Ih, Lo dari Bang Doger. dari Bang Doger. Dompo tuh, tar dulu ini. Tuh. Banyak amat ini rokok isinya. Iya, iyalah cuman sebatang. Tuh, benar. Aduh, gua mah. Ah. Gua tampung terus dah. Mati gua. Gila kayak jablay kejepit gua. Sial kali dia tukang keset CS nih. Di PA. Iya. Tuh, Dok tadi Bunda tadi apa? Bunda apa? Marsina. Ya, Bunda Marsina dari Bang Doger juga. Ya. Kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Marsina. Bunda Marsina. Marsina. Iya, Boy Marsini. Marsina. Nama orang bagus-bagus diganti-ganti. Iya, Mars itu. Oh, sial ini mah anak nih. Nih, Dok. Iya. Sebetulnya mah gua lagi kerja, Dok. Jadi mana? Gua lagi kerja sama Juragan Yanto. Siapa? Saya lagi kerja sama Juragan Yanto. Tuh. Oh iya. Awas, Dracula menghampiri Anda. Iya, kita ucapin banyak terima kasih ya sama orang tua kita juga, Do ya. Betul. Nih, Do, sebetulnya mah gua lagi kerja, Do. Kerja? Gua lagi kerja sama Juragan Yanto. Orang kaya, Do. Daerah Sumatera. Yanto? Iya, Juragan Yanto. Kenal, Do? Juragan Yanto? Iya. Bilang dong dari tadi lu. Waduh, Juragan Yanto. Kenal, Do? Enggak. Di botak. Enggak kenal melotot-melotot sama gua. Gua kaget. Nih gua kerja sama Juragan Yanto. Juragan Yanto? Iya, daerah Sumatera, Dok. Orang kaya, Dok. Juragan Yanto. Juragan Yanto nih. Masalah harta, Dok. Juragan Yanto. Juragan Yanto nih, jangan ditanya. Juragan Yanto. Ya, Juragan Yanto. Tapi sayangnya, Dok. Juragan Yanto. Juragan Yanto nih. Walaupun hartanya banyak. Juragan Yanto. Ya, Juragan Yanto nih. Sekarang ini dia lagi bingung, Dok. Juragan Yanto. Ya, Juragan Yanto. Karena apa, Dok? Juragan Yanto. Nih, Juragan botak nih. Tuh. Ya kenal saya, kita saudara kita. Minan. Minan. Bang Minan. Iya. Minan mana lu? Minan Naum. Hah? Minan Naum. Di geblek. Makasih, Bang. Ini semua. Iya. Asik. Ya. Kayak orang mati. Atau yang bener setan. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih dari anak-anak Kober, Bang Kohar. Iya, banyak-banyak terima kasih Bang. Ya. Iya, Be. Habis ngerokok enaknya ngopi. Oh iya, Masya Allah, no. Main di sini berkado apa aja ada, pisang ada, rokok ada, kopi juga no. Ini sekali ngasih serenceng bagaimana nyeduhnya ini gua. Iya, tapi kita ucapin nama Babeh ya do ya, yang telah ngasih rokok, ini yang telah ngasih kopi, mudah-mudahan disehatkan badannya, Amin. Dipanjangkan umurnya, Amin. Banyak rezekinya. Amin. Amin. Orang mana do? Orang Belaraja. Nih do. Iya. Namanya gua kerja di Juragan Yanto. Iya. Iya. Udah 25 tahun gua kerja di sini, Dok. Waduh, lama juga ya. Lama, Dok. Bingungnya gua. Kenapa tuh? Walaupun dia kayak sekarang, Dok, nggak udah apa namanya? Nggak, belum punya anak, Dok. Juragan Yanto. Iya, Juragan Yanto. Lah bener itu. Iya, makanya gua bingung, Dok. Juragan Yanto mah nggak pernah punya anak. Atuh, bagaimana sih, botak? Lah, iya. Maksudnya istrinya, Dok. Oh, istrinya. Istrinya Juragan Yanto nggak pernah punya anak, Dok. Anakin dong. Mengen mati gua. Gua bebujang di sini masih yang nganakin. Si botak. Nih yang bikin gua bingung lagi, Dok. Kenapa? Semenjak dia nggak punya anak. Iya. Nih kan dia nih bawa adeknya ke sini nih. Iya. Adeknya Juragan Yanto yang namanya si Lola. Tahu si Lola, Dok? Si Lola? Iya, Dok. Perempuan? Perempuan. Waduh. Udah bibirnya, Dok, lemes. Waduh. Ih, kalau ngomel bibir atas, bibir bawah hidup semua. Nah, itu tuh. Bibir, apanya lu? Bibir bawah. Di porno aja nih anak nih. Iya, bibir bawah hidup. Makanya kalau orang ngomong dengerin. Lah itu dengerin. Ya kan gua ngomong kalau dia ngomel bibir bawah, bibir atas hidup. Iya. Nih kalau nih namanya bibir bawah ini. Iya. Ini bibir atas. Iya. Kalau bibir bawah doang, bibir atas gak ada namanya swing monang swing. Hei monang swing monang. Enak swing. Tuh. Enak mata lu emang enak punya pacar swing mah. Di dikenyot di sini mut-mutan. Lah gue pengiler sih. Udahlah, jangan ngomongin yang swing lah. Bang, lagi ngapain? Biasa, Bu. Lagi hiburan, ngehibur Bapak Sahibul Hajat. Iya. Itu apaan? Rokok tadi dari anak-anak Kober. Kita ucapin banyak terima kasih. Mudah-mudahan banyak rezekinya, Bu ya. Iya, ini itu Mamang. Dikasih kopi juga, buat kopi kata buat ngerokok begini. Ucapin, mah. Ya, kita ucapin juga banyak terima kasih, Bu. Iya. Udah, Bu, jangan ngelamun mulu. Di ngapain ibu? Siapa yang ngelamun? Saya gembira. Itu tadi di belakang. Biduan tidur dihitungin. Kawan biduan pada tidur dihitungin satu-satu. Enggak, saya jadi ikut-ikutan ngantuk, mah. Udah, jangan dilihatin. Kalau temen tidur saya jadi ngikut ngantuk. Tuh. Ibu manggil siapa? Oh, manggil saya. Manggil Mamang. Iya. Mamang joget. Terima kasih Bunda. Mamang tersawan, Bang. Kayak anjing kawin. Ini kayak anjing kawin bener. Telah terjadi. Mari Mang, saya yang megang Mang. Ah, saya yang megang. Apaan? Duitnya. Atuh jangan juragan. Juragan mah orang kaya kalau megang duit ntar hilang ya. Itu dari Bunda Oh Dewi. Ceritanya. Iya. Nah ada lagi nah. Iya. Ada lagi nah. Wah, Cici Paramita Rosadi ini. Terima kasih. Lele, kopi, pengen ngopi ini. Pengen ngopi gua. Wih, itu pengen ngerokok juga. Mang, suami saya pada kemana ini, Mang? Suami saya? Bapak. Saya mah ngeri ngelancong aja. Oh, enggak. Enggak. Bu, juragan mah orangnya dia mah nggak pernah begitu setia. Eh, Lola dari mana, Nak? Mamang berisik, saya sampai kebangunan lagi tidur. Kebangunan? Di bangunan. Emang lu kerja semen? Kebersisikan. Bersisik, kapan bersisik? Lagi tidur bangun katanya. Oh, orang berisik bersisik. Saya tidur sampai lantai atas masih kedengeran mamang nyanyi-nyanyi. Oh, lu tinggal di lantai atas? Iya. Ih, tadinya gue samperin, gue setrum mati lu. Eh, emang lu anak toke. Mamang kenapa suruh nyusul ke atas nggak mau? Ih, pengen terbang bagaimana gua? Saya pengen jorokin. Waduh mati gua. Lagian berisik. Ih, berisik-berisik. Udah jangan dimarahin lah, kasihan mama. Mengapa aku tersiksa lagi? Mengapa? Kumisnya kayak ikan lele dut-dutan. Iya goyang melulu dia mah. Nggak mau diem dia mah. Juga juragan. Begitu ya rupanya ya. Ya mau gimana lagi, emang begini doang. Mau berubah kayak bunglon nggak bisa. Tadi kamu apakan ponakan saya? Ponakan dari mana? Megang. Ini ponakan saya loh. Tuh, saya nggak pernah megang-megang ponakan juragan. Ini istri saya. Mana istri? Ini mes kemong. Orang kaya. Istri saya. Mas. Ngomong istri saya jangan ini istri saya. Mang. Iya, juragan. Udah berapa lama kerja di rumah saya? 25 tahun. 25 tahun. Betul juragan. Mamang betah di rumah saya? Oh, betah juragan. Kalau memang Mamang sudah betah di rumah saya. Iya. Mamang sekarang kan jadi pembantu. Betul. Besok mah saya angkat. Oh, jadi saudara. Enggak, bukan, bujang. Ya, itu sama aja pembantu sama bujang mah. Udah segitunya. Segitu sewot amat. Itu sewot mah enggak. Suhaiti sayang. Iya, Akang. Ada apa, Kenapa? Gue panggil istri gua, kalau bilang sayang lu melotot. Iya, tuh kalau saya marah mah dia tinggal lari. Iya bener juga, Bang Bule. Ada apa, Kang? Kangen sama Suhaiti, Kang. Suhaiti. Iya, kan? Juragan. Hah? Itu tadi. Ada siapa? Tukang bakso tusuk lewat. Ih, mau itu. Iya, ntar kalau dia lewat lagi saya balik kepalanya. Suhaiti. Ya kan? Sudah sekian lama kita berumah tangga. Iya. Tuh, dengerin, sekian lama berumah tangga. Tapi sangatlah disayangkan. Betul. Iya, kita dari tahun berapa, Kang? Tahun 91 ya? Gua rasa tukang bakso tusuk ada yang beli ini. Sial orang matua. Assalamualaikum, tak apa. Assalamualaikum. Kecebur. Assalamualaikum. Ada siapa, Mang? Oh, Pak Centeng. Kasemanan liwat Cilampe. Toto keamanan baru sampai. Oh, keamanan. Iya. Oh, Pak Centeng. Saya kan. Lama saya harap-harap baru sampai. Nonton golek bawa bawang. Artinya? Yang jelek dia doang. Kesemanan. Kaki gua kesemanan diinjak gua tamparin tuh. Kesemanan naik bedung. Terus keamanan patata budung. Lo kan gua cebok kagak. Oh, saya. Oh, baru nyampe, Teng. Apa ketawa? Jangan ngomong-ngomongin pantat. Gua tahu pantatmu budung. Gua tahu. Ah. Mang? Mamang ngintip ponakan saya? Oh, saya nggak pernah ngintip, tapi kalau dia cebok kelihatan. Oh. Pantatnya hitam sebelah. Kok Mamang bisa tahu ya? Pak Centeng? Ya saya kan. Ini begini Pak Centeng. Oh iya. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Betul. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya. Iya. Kenapa? Apa sekiranya kurang dari saya? Cukup juragan. Saya nggak nominal uang yang saya cari kan. Iya. Saya senang di hati. Saya banyak berterima kasih Ibu, kepada Pak Centeng. Ya. Boleh nggak saya bicara sebentar, Bu? Boleh. Si Ola ada Ibu. Iya betul. Sepertinya dilihat sama saya sudah bosan melihat saya bekerja di sini. Emang Nak? Maksud Pak Centeng? Saya tidur kok ditendang. Seharusnya nggak bangunin jangan ditendang. Lola. Emang betul begitu? Kalau nggak bangunin jangan ditendang. Terus bagaimana ngebanguninnya? Dicium dikit. Coba kamu. Aduh Akang. Kenapa Suhaiti? Tolongin Suhaiti ke kepala Suhaiti pusing Kang. Kenapa? Kang. Aduh. Apa yang terjadi terhadap dirimu? Nggak tahu Kang, penyakit apa ini Kang. Kamu tiba-tiba mual? Mual-mual. Mual-mual. Kepala pusing. Kepala pusing. Aduh Lola. Kenapa saya datang kepala ibu langsung mendadak pusing? Nggak tahu. Justru itu Pak Centeng. Ini nggak biasa-biasanya istri saya kayak Iya, gini. tadi mah saya belum datang nggak beribut pusing. Suhaiti, Ya Kang. apa yang kamu inginkan sayang? Nggak tahu ini. Kan. Pengennya mama makan daging. Nah, Mau makan daging aja kok sampai nangis-nangis. jangan sampai makan daging lu. Daging lu mah pahit, Le. Daging apa? Ngisi apa? Tahu. Ya kenapa kan? Makan daging apa itu? Itu kata si Lola lagi ngisi apa? Maksudnya begini. Oh jadi Suhaiti. Suhaiti Halim. Iya. Juragan yang bunting kalau Iya Kang, lagi hamil Suhaiti Kang. Suhaiti sayang. Iya Kang. Berarti kamu sudah ada isinya. Iya. Sudah ada anak kita Suhaiti. Tapi pengen makan daging. Aduh, baru daging berapa duit sekilo? Berapa duit sih Banyak sekilo? di pasar. Iya, orang kebo aja Pengennya gua dibakar Kang, dipanggang, dicocol Mau sama kecap. dibakar kayak mau dicocol sama kecap juga udah banyak. Ini kan bukan kemauan Suheti, kemauan anak Suheti. Udah gampang masalah Jadi daging ngidam. mah. Iya, berbadan dua. Iya. Maksudnya daging apa, Nong? Itu atinya pengennya. Baru ati banyak di pasar. Banyak di Paling pasar. juga 18.000 sekilo. Enggak mau beli, harus cari. Ati apa juragan? Jadi, Ati apa? Ati Wah, atuh ngomong pelan-pelan kuping gua penyambut. Ati Kang, tolong ya Kang. apa, Nong? Ati kijang manjangan Kang. Akan cari ke Sumatera. Suhaiti, Iya Kang. kalau memang kamu mengidam inginkan hati kijang manjangan, Iya Kang. kenapa tidak yang lain saja? Enggak mau, ini bukan kemauan Suheti, kemauan anak kita Kang. Bu. Tolong Suheti Kang. Suhaiti, istriku sayang, istriku malam. Suhaiti, permintaan Suhaiti Kang. Janganlah kamu menjatuhkan air mata di hadapan suamimu ini, Suhaiti. Nasib malam bawa di badan. Sakit mah kena duri. Durinya patah di dalam tulang. Sakit amat saya punya diri. Baru bercinta diambil orang. Suhaiti, Iya Kang. baru pertama kali ini kamu menginginkan hati kijang manjangan, tapi dengan dibeli. Saya harus cari, tapi Suhaiti, yang namanya hati kijang manjangan itu ada di hutan Kalimantan. Daerah mana kan? Justru di sini tidak ada, Pak Centeng. Bu, saya mohon kalau ngidam mah jangan yang susah-susah. Betul, Suhaiti. Bila perlu mah ati ayam, ati bebek. Nggak mau itu, nggak pengen. Ih, segala ati begituan dipilih aja. Suhaiti, Iya Kang. demi cintaku padamu. Kayak lagu yang di sono. Lagu Demi Cintaku Padamu. Tidak, Mang. Ini lain dari yang lain. Ini curhatan hati saya terhadap istri saya, Suhaiti. Bagus juragan. Boleh? Betapa cintanya saya kepadanya. Saking cantiknya dia kepada diri saya. Lagi curhat. Oh, begitu. Iya. Ah, teruskan ya. Suhaiti, Iya Kang. apapun yang kamu inginkan akan saya berikan. Benar Kang. Tapi, Suhaiti terima kasih Kang. tapi Suhaiti, sebelum saya berangkat ke hutan belantara, pasti ada jaminannya. Jaminan apa Kang? Sebelum saya berangkat ke hutan Kalimantan, Suhaiti akan saya ceraikan. Cerai? Ya. Nggak mau Kang. Suhaiti nggak mau dicerai Kang. Suhaiti. Suhaiti nggak mau. Saya sudah katakan Suhaiti. Betapa besar cintaku padamu Suhaiti. Dan ucapan adalah doa. Berhati-hatilah berbicara di depan istri. Nggak mau Kang. Tato di kursi, di gambar wayang. Suheti ingin bersama Akang. Siapa bilang aduh sayang, siapa bilang aduh sayang, memang tidak disayang. Jadi nggak mau diceraikan. Kalau siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang, terbayang-bayang. Suhaiti, Ya Kang, demi kau dan sebuah hatiku, saya Kang. Apapun yang kamu inginkan akan aku berikan, meskipun nyawa taruhannya. Ya Kang. Pak Centeng, Saya kan. Sudikah kiranya kalau umpamanya Pak Centeng ikut bersama saya? Saya siap kemanapun. Pak Centeng tidak perlu menangis. Saya ikut bersedih juga kan. Saya juga ada yang dirasa. Apa itu? Nggak tahu sih boleh ngatain gua apa kali tadi deh. Nggak ada. Aduh, sekarang ngatain gua buduk. Kang, hati-hati ya kalau ke hutan Kang. Juragan, Iya. Juragan. Bang. Ini ngidam apa sih? Saya ngidam, istri saya ngidam hati kijang manjangan. Diganti aja, jangan yang susah. Apa itu Bang? Sama hati monyet. Iya. Emang dari tadi dok kamu bilang begitu. Apa nggak tahu masa saya udah ambil hatinya? Jadi nggak susah nyarinya. Bukan, bapaknya monyet. Iya. Suhaiti. Ya Kang. Izinkan saya pergi ke hutan Kalimantan. Ya jaga diri Akang nggak baik-baik ya Kang. Lola, jaga ya istri saya. Siap. Mamang kalau bisa ikut. Si Ola Saya ikut. Ya. Ntar juragan gak ada yang ngejagain. Iya Mang, suami saya jagain Mang. Ambil pistol saya. Gila. Maksud saya ambil pistol saya. Pistol ambil yang panjang. Ah, tuh ambil pistol mata gua kecolok. Dulu, sini dulu bentar. Dulu, pistol ambil yang panjang ini gua ambil. Pak Centeng juga ikut kawal suami saya. Tenang Bu, saya khawatir kawal. sama suami saya. Iya takut selempangnya di jalan ada yang ganggu. Kang, dicerainya ke sementara Kang, Kang. Jurus untuk sementara. Iya Kang. Kalau seumpamanya banyak amat. Satu cukup, satu juga. Awas. Dihadapin ke gua ngajak dor lu. Dicoba Mang, ada nggak itu perlu? Itu salah, masihnya ke atas. Di tenda lenong soek lu. Balik Mang. Siap. Lu pacar baris sama gua. Siap. Siap, gerak. Gak. Siap, gerak. Gua karet. Istighfar, gerak. Istighfar, istirahat, istighfar. Istirahat di tempat bukan istri empat. Atau saya mengingatnya istri empat. Istri empat banyak amat. Istirahat di tempat bukan istri empat. Ya udah juragan. Banyak istri empat, bagaimana nggak baginya? Kenapa kan ketawa? Oh, ketawa rasanya gembira ya. Ih, kata dia. Satu juga nggak habis. Ah, baru ke empat macem-macem. Bocah abang. Bocah kalau empat mah satu juga nggak habis. Kan? Ya. Sini kan. Jangan lupa terpulang gua bonceng, gua nyasar. Nah, gua kelebak bulus gua. Juragan. Sekarang kita pergi ke mana? Baru kali ini juragan ngiring anggota Sinatrang. Rame panjang takut nyasar. Ya tetap nyampe rumah mas statusnya apa? Tutu melulu. Berangkat ini hari juga. Udah jangan ngelawak. Ayo. Saya nggak ngelawak. Hati-hati ya, Kang. Ya, Permisi, Mang. Bu. Iya. Iya, hati-hati, Mang. Hati-hati loh, lah. Jangan lupa. Sempak yang sobek. Buat Ibu. syarat. Saya mau berangkat kawal Bapak Iya, ya, Teng, Bu. hati-hati ya, Oh, Teng. Tolong jaga suami saya. Assalamualaikum. Salam. Mudah-mudahan selamat ya. Kita berdoa ya. Dalam impian saya, itu rumahnya bagus, ada pohon di depannya. Rumahnya bagus. Pohonnya. Nah, abang coba bertanya noh sama tetangga. Sudah Garianto di mana kira-kira rumahnya? Iya ini dia ini. Belum nanya. Ini. Apa benar ini rumahnya Juragan Yanto yang istrinya bernama Suheti? Oh iya benar ini. Enggak salah. Iya. Ini tukang jamblang. Tukang gambang, tukang jamblang. Benar ini, Bang. Nah, kalau nggak salah coba. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Paket. Ini siapa? Suheti ini. Bukan. Saya yang punya rumah ini. Iya, ini Suheti. Bukan. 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 Yang mana Suheti? Di dalam ada. Oh. Saya ponakannya. Oh, ponakannya. Heeh. Luar biasa. Apa yang di luar? Saya baru sampai. Kenapa jauh? Jangan lama-lama. Enggak, gua kan namanya hormat. Saya mau perlu sama kakaknya Suheti. Oh, mau perlu sama kakak saya? Betul, ada urusan sedikit. Bentar, saya panggilin ya. Iya. Waduh. Pantatnya pakai pempes tuh anak rasanya. Ponakan aja cakep. Itu. Siapa? Apalagi Neng Suheti. Enggak salah pilih. Pas. Ada yang nyariin. Nyari Bu. siapa, Pak? Saya, Bu. Nyari suami saya. Abang dah yang ngomong dah ini mah. Waduh, pantes ini. Kembangnya dari Sumatera bener cantik orangnya, Bang. Iya, Cantik lah orang nggak sombeng. Coba kalau sombeng mah jelek ya. Waduh. Torek-toreknya pinter nih anak ini. Ada apa, Om? Oh, selamat datang, Nong. Ah, iya selamat datang. Ini Lola, adik saya. Iya. Katanya matanya kecil amat. Abang ngomong dulu. Kebanyakan makan kepiting nih anak ini. Matanya kecil. Oh, bener ini yang bernama Suheti. Saya Suheti. Oh. Ada apa, Pak? Ini begini. Datangnya saya kemari dari jauh. Ada Iya. maksud dan tujuan tertentu buat Nong. Buat saya? Ya. Bukan pengen ketemu sama suami saya. Suaminya ada. Oh, lagi pergi ke hutan Sumatera. Kesempatan. Kesempatan. Iya. Oh, lanjut. Ah, ini begini Nong Suheti. Betul Suheti namanya. Iya. Kalau perlu, kalau boleh saya bertanya sama Nong Suheti, mau berjodoh sama saya punya adik. Berjodoh? Iya. Sama siapa? Sama saya. Oh. Emang siapa itu? Oh iya. Perkenalkan nama saya Yoman. Oh, Kak Yoman. Cantik luar biasa. Ya elah. Kak Yoman udah kenal saya, belum kan? Saya memang Neng Suheti memang belum mengenal saya. Paling tidak saya bisa mengenal walaupun itu hanya dalam mimpi. Mimpi? Iya betul sekali. Ketemu di mimpi. Ketemu Kenapa dalam mimpi. percaya sama mimpi? Mimpi adalah satu kenyataan buat saya karena mimpi itu adalah benar-benar fakta buat Kak saya. Yoman, Suheti ini punya suami, Sedagar Yanto. Malah lagi hamil 4 bulan. Kalau menurut saya bicara suami itu gampang dan seujung kuku. Bicara hamil itu menurut gampang. Gampang bang. Nah, abang tinggal lanjutin aja. Silakan. Oh, Suheti. Ya? Mau berjodoh sama saya punya saudara. Enggak ah, kayak nggak ada perempuan lain aja. Permintaannya apa mau yang diturutin sama saya? Ya. Itu bang. Saya kan punya suami. Ah, ini begini aja lupain masalah suami sekarang ini. Yang penting berjodoh sama saya punya. Ih, saya mah setia sama suami saya, nggak mau mengkhianatinya. Waduh. Suaminya Oh, dia lagi cari kijang manjangan. Saya kan lagi hamil, pengen ngemakan hatinya. Oh. Mau dipanggang. Jadi Suheti suaminya lagi ngeburu kijang manjangan. Betul. Di daerah mana? Ke hutan Sumatera sana. Sumatera. Suheti. Udah pasti mati dimakan macan. Nggak mungkin mati. Yang namanya hutan Sumatera luas, banyak macan. Nggak bakal dia bisa pulang. Betul. Udah pasti dimakan sama mau. Ya, saya berdoa supaya selamat suami Nah, saya. sekarang begini aja. Tunda masa doa buat suami Neng. Berjodoh saja lebih baik sama saya punya saudara. Ya. Ayoman. Emang nggak ada perempuan lain selain Suheti? Kan banyak. Banyak wanita menurut Suheti. Tapi satu adalah cinta saya kepada Neng Suheti. 1000 wanita dibandingkan Neng Suheti itu tidak ada apa-apanya kalau menurut saya. Walaupun itu memang fakta dalam impian saya. Kayoman maksa sama Tetap Suheti. saya akan paksa, tetap saya cinta kepada Neng Suheti. Aduh, gimana ya? Sekarang kalau saya nggak mau gimana? Sekarang begini Neng Suheti. Satu pertanyaan saya jawab mau atau tidak. Kira-kira mau kepada saya? Saya? Iya. Suheti? Iya. Mau Kayoman? Betul. Ya nggak mau lah, orang Nggak mau. punya suami. Sebabnya karena Neng Suheti punya suami. Iya. Neng Suheti berbicara tadi saya dengar kalau suami Neng Suheti berangkat ke hutan untuk mencari hati kijang manjangan. Betul. Hidup dan matinya saya rasa banyakan matinya, Bang. Sekarang begini. Neng lupain aja sudah Garianto, lebih baik berjodoh kepada Kayoman. Udah Kayoman pulang aja dari rumah tangga saya. Ganggu saya. Suheti, ibarat mani udah terlanjur basah. Jauh ninggal kampung sampai ke daerah Neng Suheti. Kalau sampai saya punya saudara nggak berjodoh, malu sama saya punya kampung. Ih, sebodoh amat malu lo. Nggak mau. Aduh, jangan dipukul Pak saya Pak. Lola. Lola, gimana itu Lola? Nggak mau. Ya nasib malang, ya nasib malang bawa di badan, tidak disangka jadi begini, badan hidup rasanya mati. Ampun Pak, saya jangan dikasarin Pak. Suheti jangan dikasarin mohon. Paksa Bang ini hari, kapan lagi abang bela? Suheti kan lagi ngandung Pak. Iya, Suheti mau Pak, iya mau. Gak jadi, saya bunuh udah Bang. Iya. Jangan, saya masih pengen hidup. Mau? Iya Pak. Mau? Tapi saya minta ke kudang Pak. Woi. Mas mungkin. Tanya Bang, tanya ke kudangnya Bang. Maunya. Bukan ke kudang emas Pak. Mobil BMW. BMW. Wah, begitu ada. Kenapa tawa gua? Iya, itu. Dok, Ya. ini anak ketawa bari tidur, Dok. Ini Ya. Pak, ke kudangnya Pak dikata enteng berat. Coba lu kencangin. Motor mungkin. Motor. Sepeda listrik mungkin. Enggak, bukan motor, bukan itu. Apa dong? Suheti kan punya suami, Sedagar Yanto. Oh iya. Ke kudangnya kepala Sedagar Yanto bawa ke hadapan Suheti. Ini halus ke kudang. Halus bener kudangnya kepala. Gua kira sepeda listrik kali. Gua kira minta sepeda kecil. Kali. Bukan, kepala Bukan. Sedagar Yanto. Jadi ke kudangnya kepala Sedagar Yanto suami saya. Si Yanto. Iya. Laki lo. Neng, kalau andai kata kepala Sedagar Yanto bisa dibawa kemari, bagaimana? Iya, langsung kawin. Wah, halus bener saya rasa. Enggak, saya enggak ikut janji. Kalau enggak dibawa kepala Sedagar Yanto, atau enggak mati Sedagar Yanto. Gampang, Mas Andi gampang. Biarkan saya bicara sebentar, Lu Bang. jangan tidur. Lagi bicara ini. Bang. Oh iya, matanya kecil anak ini. Yang ngomong. Lu pengen makan rajungan gak kesampean. Biarkan saya pengen bicara sama Suheti. Neng Suheti, Iya. Andai kata Neng Suheti berjodoh kepada Yoman, satu syarat minta ke gudang yaitu kepala Sudagaryanto sebagai suaminya. Iya. Andai kata kepala Sudagaryanto saya hadapkan kepada Neng Suheti, dapat pagi. Pagi Sore nikah. kawin. Nikah. Ya, Dapat sore, pagi pasti kawin. Ya. Janji? Janji, boleh. Swear. Ini hari abang sama abang saksinya. Kalau saya sudah berjanji kepada Neng Suheti. Iya, Suherti janji nggak bakal ikan janji. Nggak bakal ingkar janji. Yakin? Yakin. Percaya. Ya. Jadi saya mau tanya kemana Sudagaryanto Ke hutan berangkat? Sumatera. Ke hutan Sumatera. Iya, ke utara sana. Kalau begitu, Neng Suheti silakan masuk. Saya mau Iya, kompromi Kang. dengan. Iya. Perempuan mau jadi Ini abang kasar. harus berpikir bagaimana caranya untuk membayar kepala Sudagaryanto. Mungkin dia punya kekudangnya masuk kata akal. Kenapa saya bilang begitu? Terus? Andai kata Sudagaryanto mati, udah pasti dia menjadi janda. Janda. Mungkin pikirannya seperti itu. Jadi Nah, enak dia. sekarang ini hari abang sama abang, ayo kita cari Sudagaryanto. Ayo, kita Sumatera. Kita cari. Kita bawa kepalanya, ayo. Ya janda saya. Ini janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung. Ye, gue perkosa bunting lu. Enakan janda lah punya laki maribad. Asal mau nonton lenong netek dulu. Nggak dibagi netek marah-marah. Emang saya motor dipakai terus. Enakan janda ya. Punya laki 6 mati semua. Yang pertama saya ceraiin. Aduh punya laki pertama nggak ngasuh-ngasuh seminggu. Ini berarengap sih saya. Apa dada lu ngeliatin gua demen ih, sorry. Orang lagi ngerokok siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Ini perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Perempuan. Kaki kanan semua lah. Emang gua burung bango. Emang ini perempuan? Perempuan gua. No, banyak no perempuan masih nonton. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini kempes bagaimana disebut perempuan? Duh, ada yang langsung pengen netek, gua turun ke bawah. Hok, ke sini dong nih. Oh, diturunin ke bawah. Iya. Jadi ada di bawah. Ada di bawah. Oh, ada 3. Yang lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunnya bego, bukannya potong. Mari saya yang motong. Aduh, mati lu yang motong. Iya. Jadi ini perempuan. Perempuan. Siapa namanya? Mas Aman dong gua. Oh, Mas Aman ini? Iya. Mak. Hah? Ih, mata mah ada empat itu. Mana mata? Itu. Ini bukan mata. Apa? Lato-lato. Mak, udah lama nggak ngeliat ini mulut mak kuncup. Emang gua bawa bebek. Udah tua dong gua. Mulut lancip amat itu. Lewer bacotnya. Kekenyangan ngenyot. Gua makan. Todo. Gua makan laki gua pengen gua kenyot. Bener Dodo, gua ribet bener lah. Punya anak Dodo gua. Siapa? Gua punya anak. Punya anak? Punya. Emak punya anak? Iya. Beranaknya dari mana? Ini dari sini ada babakong. Dari mana? Ini. Kan gak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor memek gua. Motor emek emang gua. Udah begitu dong. Iya. Gua kawin umur 70 do, laki gua ceraiin do. Oh, emang kenapa? Di kerjaannya loyo. Loyo. Begini kerjaan yang 70. Ahe. Oh, begitu. Gua ceraiin dong, gua demen. Jadi kawin lagi? Kawin lagi. Oh. Oh, gua dipanggil abang. Bang Sipian di rumah gado-gado mah. Ngasih kencang berapa duit kali ini. Ya, rapih amat menerima ribu. Oh. Tuh. Lu gak dipanggil nyai. Iya benar. Tinggal 2 hari lagi. Terima kasih, Dibagi Bu. apa, Mak? Duit. Waduh, berapa banyak itu? Iya, sama ibu. Buat beli kain putih tuh. Hei, ya emang gua mati. Beli kain putih. Aduh, ya emang gua udah mati gua. Buat bikin baju kain putih. Bikin baju. Iya. Tuh ucapin dari ibu. Terima kasih. Iya. Supaya sehat panjang umur ya. Amin. Ngasih duit. Amin. Begitu dok. Iya. Waktu cerain tuh kawin tuh. Kawin. Iya, yang nomor 70. Yang umur 70. Iya. Diceraiin. Ceraiin. Oh. Gua kawin lagi dok. Iya. Nomor umur 40. 40. Ih, kerjaannya kenceng dok. Masih muda. Begini, ini masih muda begini dok nih. Iya. Waduh. Nomor 40 dok. Bagaimana? Hah? Bagaimana? Nih nomor 40 nih. Iya. Umur 70 tuh ya? 40. Oh. Nih 70 mah dong nih di atas. Iya. Nih 70. Ahe. Tuh yang masih muda tuh. Umur 70. Iya, nih yang masih muda mah dong nih di hati nih. Iya. Itu yang umur 70 tuh. 40. Nih yang 70 mah. Ahe. Yang 40. Nih 40 nih ya. Yang 70. Udah amat lah. Ngapain gua lu? Waduh, kawin lagi. Kawin lagi dong. Nomor 40. Pas nikah malam Jumat dong. Waduh, malam pertama ya? Iya. Wow, laki gua. Waduh. Itu bahasa mana? Itu dasar ya emang gua paha gua putih. Wow. Iya. Udah begitu, ya gua mainin aja. Iya. Gua laki gua kenceng dong. Iya. Gua didorong sampai ke ujung ranjang udah gua didorong. Gua udah ngulet kayak begini dong gua. Waduh. Udah begitu dong. Iya. Dikaget dong gua. Kenapa? Pas gua buat kain gua keluar asap pantat gua dong. Wih. Ngebul merupus. Terlalu kenceng ya. Olinya kering itu. Terlalu kenceng ngenjot tolol. Olinya kering, motor saya olinya kering. Begitu. Iya basep. Itu waduh dok, kata tetangga rumah mas aman kebakaran pun gua laki gua begini. Iya. Ilok orang bisa main motor, asap begitu. Aduh. Orang lagi aduh laki gua, kata laki gua udah cabut lama nyabutnya. Tuh. Bang Sayur tuh. Nyari tempat yang nyaman. Iya. Kita lagi ngomong-ngomong becak malu kok tolol, mau orang Cengkareng. Dia mau. Ya udah jangan ngomong malu. Ih, gua mah supir ke apa? Dia bilang apa? Tukang becak. Tukang becak? Iya. Emang iya? Supir becak. Mirip tukang becak kalau begitu. Bang Surya, nggak paha kita nafsu. Nah. Susah jalan mereka begini susah. Aduh geli. Enaknya dong, geremet. Pak, tinggalin lagi, Pak. Tinggalin lagi. Renjanan, pergi bareng gua ditinggalin. Gua di sini lu ke tukang mangga, beli mangga nggak, Mbak? Nggak. Tolol. Nih dia geblek lagi nyasar tuh. Pergi berempat pulang acak-acakan paginya. Gua ngaca sih gua. Ya, di nggak ke sono sini. Tanya nggak ngaku. Jam sih, udah, ya lah, nyasar, pinter-pinter nyasar, renjada. Gua cari dulu ke tukang mangga, kata bang beli mangga enggak. Gua malunya ada. Kata gua mau ngobrol semangka nggak jadi. Nyanyi begini. Tang ting tung ting tang ting cung. Aduh, bagaimana deh ya? Tang ting tung ting tang ting cung. Udah lari. Ya, tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang tang ting tung tang tang tung tung buntung. Tang ting. Oh. Gua bisa nyanyi enggak? Itu tadi tang ting tung ting tang tung tung. Tang ting tung ting tang tung tung. Tung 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 tung. Apa nyanyi tung tang? Ibu lama ngasih duit dah. Nih kita pengen kencing lah. Bahasa kan. Karena saya bahasa bunyi. Tang ting tung ting tang tung tung tang tung tang ting tung. Tang ting tang ting tung. Tang ting tang ting tung. Tang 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 tung ting tung tang tung. Tung tung. Bu lama lah. Siapa yang kencing nih? Aduh. Aku pengen dapat duit mah kudu joget. Nih tete saya pengen. Pengen kencing tete. Tuh. Kencing dasar gue bener lah. Aduh, gue tahan nyelekekin rasanya, Dok. Enggak, Ma, kalau kencing jangan suka berbilang sama saya. Habis? Lemah kencing. Apa? Masa kencing ke belakang? Habis, ke sono susah gue ke belakang. Dok, terima kasih ya. Iya. Doain pada sehat. Iya, buat tenun. Tenun. Pesan teh cendol gitu tenun. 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 Iya. Jadi lah namanya tenun. Iya. Saya ketemu tenun, tenun. Yang kecil mungil lu dia. Iya, gue begitu mungil. Nih, Dok. Iya. Gue punya anak. Punya 3. anak. 3. Bapaknya? Bapaknya 6. Iya, jablay kali ini. Jablay, Dok. Atuh 3 mah ya. Anak bapaknya 3. Aduh, gue malah asal kerja lo ya gue ceraiin. Yang pertama penyanyi dangdut, Dok. Waduh. Wah, cakep anak gua. Perempuan? Perempuan penyanyi dangdut. Waduh. Namanya si Desi. Desel. Si Desi. Oh, penyanyi Desi. dangdut, Dok. Nyanyinya 3 kali nyanyi, lagunya Keong Racun melulu. Banyak saweran kali. Itu anak renjadah tuh anak. Nyanyi si orang kita lagu Keong Racun melulu. Oh, ya. Yang satu tuh. Ya, yang di rumah. Yang di rumah. 2. Emang kemana si Desi? Desi lagi nyanyi. Oh. Belum pulang. Yang kedua? Yang kedua si Rintik, Dok. Rontok. Si Rontok. Si Rintik. Oh, Rintik. Stres, Dok. Perempuan. Perempuan dia konangan, Dok, nggak makan kue, Dok. Makannya apa? Nyolongin bangku 4. Dia omelin yang punya tenda. Yang ketiga. Yang ketiga siapa? Si Mila. Laki. Perempuan. Oh. Lu ngeliat anak gua ada nggak si Rintik, Dok? Siapa? Si Rintik. Enggak. Emang mau kemana? Udah pulang tuh di jendela gua lihat nih, Dok. Kosong, Dok, nggak ada. Ya emang mau ngapain? Iya, ke pasar, Dok. TV gua mati. Iya. Beli sesobok. Sesobok. Pakai TV, apa namanya? Buat TV? Iya, sesobok. Sesobok. Iya, Bro. Tombong. Merah tombong. Udah pulang ke belum ya? What? Belum. Oh, belum. Tek. Wet. Di jauh amat wet. Tek. Wet. Tek. Udah, babi cengkareng liwat. Mirip. Nah, mirip itu. Babi cengkareng kodebak. Emang cengkareng ada babi? Ada dulu. Nenek-nenek keterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma di mana? Ma di sini. Saya pulang, Ma. Siapa ya? Anak emak. Anak emak siapa? Emak. Siapa? Saya. Saya siapa? Si Rintik. Rintik. Iya, Mak. Dari mana? Habis dari pasar. Dari pasar? Ngapain? Belanja. Belanja apa? Sayuran, Mak. Orang maju udah beli sayuran. Mak udah belanja juga? Iya, Mak beli cesim, kangkung, bayam. Tapi Mak nggak beli kol. Nggak beli apa? Kol. Mulut emak kuncup. Duh, mak di pasar rame dah, Mak. Aduh, nih yang sepi mah di kuburan. Duh, di belakang. Lagi nungguin mak. Orang mah udah janji. Paling kuat 7 hari lagi. Mak, ngomong-ngomong turunin berat, Mak. Mar. Turunin. Mak. Saya nyariin Mak di pasar kagak ada, Mak. Nyariin ada becaknya doang aja dong. Nyariin Mak di pasar. Hah? Jangan nyari di pasar. Nah, di mana? Di pangkalan becak. Itu becak Mak nggak jalan-jalan? Ih. Emang kempes? Buguk Mak cendeluk aja. Nungguin penumpang. Besok Mak kita ke Indomaret ya bawa becak. Ih, Indomaret. Itu yang banyak orang. Banyak orang? Iya. Ih, yang tadi kita di lewat. Terminal. Apa itu? Iya, banyak orang mah di terminal. Terminal ngapain? Ngebeca juga. Turunin, Mak. Mari. Kontol berat. Wah, itu gua yang nginjek. Jorok nih nenek-nenek. Buah. Emang kalau udah tua jorok? Ya buah. Masa kentut keluar orok? Nih, ngomong-ngomong sepi amat di rumah, Mak. Si Desi belum pulang. Oh, di mana, Mak? Emang si Desi? Lah, nama mau saudara, kangen udah lama belum ketemu. Lagi nyari duit. Kontol kedua. Cari duit. Nggak boleh ngomong jorok. Nenek-nenek. Orang keluarnya kontol kuda. Pak Haji. Nuh, yang main di sini kita main di rumah bapak kuda. Di rumah Pak Haji nggak boleh ngomong jorok. Nggak boleh ngomong jorok. Maaf Bapak Pak Haji. Dan nenek-nenek mati kagak mau. Bapak Pak Haji. Kontol kuda. Nggak boleh ngomong jorok. Ih, nenek-neneknya. Emang kuda ada apanya? Ada kontol ya. Waduh. Ngeplek penjara. Gua keluar mata sih. Cium, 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 cium. Mulutnya butoge. Jo. Tabok. Woi, kuping gue panas sih di. Ya tuh itu bontotan gue yang nginjek belum. Gue mah melentung kaki gue, hari kontol kuda. Malu dong, di Bapak Haji ini main. Atau anak kuda. Ya. Mak enteng amat. Makannya apa, Mak? Makannya apa? Karupuk. Remjada tete gue pemilik. Nih tete gue miring. Di rumah mah nggak punya. Kok tete dipegang lembek ya? Belum bangun tolol. Ya ada palanya dicomot aja. Ama mak. Anak. Janda laki gue mati. Kontol kuda. Apa? Mak kata dia apa? Mati. Lakinya? Ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mau gue gonceng pulang lo. Woi, kan gua mah anaknya. Mak marah-marah kenapa? Kan itu bini gua. Mana? Mama emak saya. Emak saya. Orang mah kalau mantu mati. Iya. Doain. Doain. Ini kan anak. Anak. Nah. Lakinya berarti mantu. Mati. Kalau mati doain. Mati kan? Aduh, ada nih. Tuh, tanya deh Bapak Haji, Bapak RT kuda, RT kuda. Tawan nih, mana? Nah, waktu saya ke rumah mak, ya. Kalau orang-orang kan nih, kebanyakan begitu. Iya. Anak netes sama emaknya. Ah. Kalau emak kan netes sama anak kok. Dia ngajakin gua terusin. Ya. Perlu ngajakin tolol. Pegang, tarik. Woi, kocok gua. Aduh, kocok gua dipegang. Penjada. Kontol gua palanya. Itu ngeberbet begitu. Weh, jembut. Weh, kabelnya putus 6. Aduh. Sakit gua. Atau gara-garanya siapa dulu? Siapa dulu? Kontol kuda. Udah datang, Mak. Ya Allah. Udah ama, udah omat. Ditowelin. Bentek. Aduh, dicomot. Nah, bareng dah tuh. Waduh, gue mah celaka dah gue mah. Udah lah, gue malah mau ke dalam aja lah malah. Ah, gue mau ke dalam lah. Ayo buka, ayo buka, ayo buka. Tuh bercanda orangnya mah. Mama, mak, tuh kayaknya ada yang ngobel-ngobel kita. Si Desi kan ngobel. Heeh. Coba ambil apa, Mak? Tuh, tuh. Oh, nggak dapet sinyal, nggak dapet sinyal. Nggak ada sinyal. Tuh. Halo. Apa si kentut? Si Desi kan lagi kentut, kan. Pencet, Mak. Halo. Halo. Ini Desi. Halo. Ya, halo. Halo, halo Bandung, ibu kota. Emak kayak anak sekolahan aja. Oh iya, dia buntutnya 32. 32. Monyet, Mak. Udah kecil tolong. Halo. Halo. Nah, nyambung. Desi di mana, Nong? Di Malaysia. Di Malaysia. Nyambung juga di Malaysia. Desi? Pulang, Nong. Dulu tanggung saya, Mak. Tunda lu, Mak. Lagi nonton bola. Di nonton bola. Joget, Mak. Siapa itu, Pak? Tahu kok, Mak AA, ya udahlah. Terima kasih AA, sehat, panjang jangan umur. kurang ajar. Emang? Orang udah ngasih rokok dipanggil AA. Habis? Kalau orang gaul AA. AA itu singkatan, Mak. AA, iya ya. Anjing air tuh singkatannya. Oh, ada abang dah ya? Hah? Abangnya. Iya begitu. Makasih, Bang. Tuh Neng Maya. Iya, ambil dong. Saya, Neng Maya saya. Giliran saya, Mak. Hah? Ah, rokok apa sih ini? Rokok diisep. Ah, nggak mau lah. Jangan, masih kecil lah. Jangan, masih kecil. Aduh. Woi, aduh gua kok kenapa sih bener tuh? Ayo, Mak, kita tungguin, Mak. Halo. Udah nyampe. Nyampe di mana sih? Ji, bener suaranya. Oh, orang tadi dia bilang mau buang air. Lobet ini HP gua. Gua setrum lagi ya. Setrum dah, Mak. Terima kasih Tuan Pemandor Petir, Neng Maya, buat Bapak Haji sekeluarga, buat Bapak Haji Sima. Tiada berguna, tak mengharapkan kasihku kembali. Baiklah ku cari salahmu sendiri. Buat Bapak Haji. Terima kasih. Biar aku tanggung semua derita, derita jiwaku yang telah tersiksa, tersiksa karena walau putus asa, tergawa tak guna Pak Mandor Peti, Pak Mandor Peti. Cuma baik. Woi, Dodo setan kuburan keluar. Lagi. Tuh buat si ibu. Coba. Buat si ibu. Buat si ibu. Coba. Buat si ibu. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia, malam aku menanti. Air mataku yang menjadi saksi. Siapakah dia? Dari gue. Ide. Anak gua dong. Dari Malaysia itu, Mas. Dari Malaysia ya. Ayo dah. Kata gua setan kober keluar. Mana bulu gua merinding ya ada. Serem amat. Pajak bayarin nih Pak Haji. 30 saya jual. Buat apa, Mak? Udah bakal depan pintu begini aja nih. Jember jasa. Oke nanya mau mampus. Pergi sedan kober. Nggak diterima kan disuruhnya pulang lagi. Bulu gua merinding. Ngomong nggak mau, es ide. Kayak burung terbang. Kayak Daniel. Bukan nanya, Mas. Siapa ini? Anak gua si Desi. Si Desi. Ini yang penyanyi organ ini dia. Tinggalnya sama siapa? Ada sama gua. Oh, di sini? Iya. Kok pulangnya ke hutan jati? Jember. Pak Haji bayarin, Pak Haji gocap lah. Waduh, celananya mah anjing. Waduh. Celananya mah anjing. Nenek geblak. Lejing, lejing. Lejing. Bilangnya kedengeran lejing, lejing. Lejing torek. Udah amat. Karena lejing katain anjing. Bukan ngeliat. Ih, apalagi gua kan. Ah. Iya. Nih, nah, ini kegantungan kunci lu. Mau ngapa gua? Di depan pintu begini dia. Itu loh. Makanya merebok. Ini tetenya ada di atas. Orang mati ada di sini, masih di sini. Dia anak. Dodo ngelahirin dia, gua diseser dong. Dari belakang. Pen saya uyak kayak di perut. Emang kenapa? Hah? Uyak aja di perut emang kenapa? Tahu amat. Itu emak. Kenapa? Dalam perut emak panas, mak. Banyakan jengkol kali emak. Bau. Mama mati aja, mak. Hey! Kalau emak mati saya sama siapa? Diam lu sama gua. Ntar teteh tidur sama saya ya. Dapat 2 bulan gak lu rengkod sama gua. Nggak mau dijengkangin, gua miringin. Nggak mau miring, gua banting sama gua. Kemarin aki-aki udah. Desi masih biasa. 15 turun sekarang mau 2,5, 2.500 mah. Jadi. Jadi terus. Udah begitu mas saya mengejengkang, udah bau ya. Iya. Saya kira plastik apa. Iya udah. Ya. Di rumput mah adem mah saya. Iya. Itu mah aki-aki pakai celana kokolor mah. Iya. Ngebuka celana kokolor ini ada 2 jam mah. Kata kita bang lama amat ini ke kolor mati. Iya kata dia. Kolornya diikat mati. Iya, apa yang ngaca sih dia mah. Itu bang udah ngaca, biarin ya biar banjir sekali. Lah saya mambung main maki-aki lah. Emang kenapa? Ini buka ke kolornya susah lama. Saya udah ngebet. Ikut ke kolor, ikut mati. Saya ngeliat mah jelek mah mati. Mana yang cakep mah ya? Udah amat lah. Mak. Apa? Neng kawin ini mah orang sini mak. Siapanya mau? Tadi kau gua kelingat lu di. Apalagi gua sial kalau lu ngelalaka gua rumah sakit, rumah sakit. Emang lu nyasar gue sama nyasar. Lumpang kerimpung aja gua. No, yang di depannya kebelet gua nyerutu saya. Aduh. Yang ngegonceng ngebudak nanya kagak mau. Asal ada tukang bakso berhenti makan bakso nanya bang yang rumah sakit yang ada lenong di mana, jadi saya mah bukan orang sini, orang Jawa kata dia. Ya, orang Jawa ditanya. Mak, Kok pakai air mata sih gua? Ya ada. Mak tete di pedotan naik ke atas mak ya. Udah pada risih mah tete saya pentilnya mah. Kenapa nong? Oh no, si Amsir pengennya tidurnya sama saya melulu. Ada bengkak begitu. Itu pakai banyak amat aja nong. Tete nyanyi teh. Hah? Tetenya keras ini. Ih, tete sedang ngungkalnya perawan mah. Pokoknya dinyot tiga orang nggak bakal habis airnya. Siapa masih punya selang? Apa dok lo demen dok dok? Si Dodo ya ngisep tete gua, apa copot giginya 2? Atau batu diisep. Tolol. Nyanyi lagi anak gua mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit. Habis ngapain? Yeah. Nyanyi sial. Dadah. Gua mah kalau dia ngomel pengen ketawa. Ya, giginya bawahnya enggak ada ya? Lama-lama mah habis nih. Kalau udah habis juga jelek jasa nih orang nih. Mak, apa? Itu teteh emang ngondo yang amat ke bawah. Monggo burut. Gitu. Apa? Emang merhatiin. Makanya kita teteh tidur. Mak. Apa? Saya di Malaysia mah ngelihat onta, Mak. Iya. Di lehernya panjang onta, Mak ya. Cuma soang, soang. Ram jadah lantas di bendung ya sialan. Bangsat bener. Udah agak lama-lama nih manjak nih. Wamparin abak nih Pak Haji. Atau kuda gua dimakan sama macan. Hah? Nyanyi, nyanyi. Tadi saya udah bilang, saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit. Tuh kalau janda kagak mau kawin kalau saya nyanyi. Wah, nah. Matamu dah tuh. Waduh. Lah tukang tape sama tukang beca itu. Masih melang aja. Mana Bang Dodo, Mak? Lagi ngakurin. Begel. Ribut melulu sama Desi kalau ada si Desi. Mak! Mak! Wadaw. Dari pemuda anak Kober. Terima kasih pemuda. Iya tuh, gue mau gue antepin nggak dibagi melulu rasanya dunia akhirat. Kalau nggak digituin kagak dibagi. Sial. Rasa ini dunia akhiratnya. Kalau saya nggak dibagi, emak kalau mati siapa yang ngegotong? Udah lewat, Pak Cocok. Saya jauh rumah saya. Dari pemuda Kober. Kober? Iya. Makasih. Ini bagaimana ini? Gua kayak macannya begini mah. Salah itu. Oh, punya lu no. No, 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 no. Marah-marah mulu Desi mah. Mau ngapain? Pakai. Udah jangan dipakai begitu aja udah. Cakep begini cakep. Cakep itu begitu aja. Pala udah botak kayak lapangan semut ya. Udah. Jangan dipakai lagi. Oh, kayak artis gitu. Kayak pantat monyet. No. Ini malah ngapain, Pak? Nih, si Desi. Kenapa? Copot. Ada kapal di bawah. Ada pendekar. Pendekar. Kayak ini apa namanya? Kayak Susana. Bukan. Gue mau kayak apa? Kayak gue masalah hidup aja. Teteh pakai apaan itu palanya? Gue mau pakai apa? Kayak gue mau pakai. Salah itu salah. Hah? BH saya dipakai. Hah? Apa sih BH? Ih, kalau gue mah kalau di kampung gue mau BH atau tempe. Itu dalam yang dipakai itu. Desi. Iya. Nih, pan kita kerjaannya nyari kayu ke hutan. Ntar kalau dapat kita jual, cari iketan. Rintik, lu di rumah. Saya di rumah. Sri, Iya, Mak. Ikut dia kali. lu ngikut ya? Iya. Oh, anak yang ketiga ini, Mak. Iya. Namanya siapa? Sri Segala. Oh, dia mau sering baca sholawat dia mah. Dia sholawat naria. Dah lu di rumah tuh sono masuk. Iya, aku nyari kayu. Tapi beliin oleh-oleh ya, Mak. Kita yang paling enak sekali. Apa coklat? Paku alus. Makan. Mak, Besok. itu mah bukannya oleh-oleh, Mak. Awet tolong sekilo. Besok gua ke pasar dangdut gua beliin ini bakal oleh-oleh bakal lu. Apa tuh, Pe? Racun tikus lu. Udah ya, Mak. Hati-hati ya, Mak. Anak bikin lama kayak tikus got aja. Ayo, nih rumah gua kunci ya. Iya udah. Sana lu. Ayo. Air sabuyung menyiram tanah. Air Bang, Pak Centeng. Iya. Rasanya itu bukan manjangan dah kayaknya. Bukan. Itu beda dengan yang lain. Iya, gua takut temen dia doang nih. Kayaknya sama itu. Mirip sama lu soalnya. Pak, tadi kayak siapa tadi, Pak? Iya. Oh iya itu. Mirip dia nih. Gua pe kaget, kaki gua masih serembeng aja. Atau mau ditembak gua nggak tega. Gua mau nembak, nontot lagi pistol. Tenang juragan. Kan? Juragan kenapa ketawa melulu? Tidak, saya tidak ketawa. Dia mentertawakan kembaran. Senang ya? Lagi galau. Iya, oh galau. Kita cari Pak Centeng. Iya. Saya harus dapatkan hati Kijang Manjang. Oh, harus dapat kan? Lah iya. Jangan khawatir. Ayo, kita masuk ke dalam hutan. Ini kita udah sampai. Ayo. Ketawa mulu, lapar kali ini anak. Torek, orang belum ketawa, ketawa mulu. Woi, kesana lo. Belum ketawa, udah ketawa mulu, lapar nih anak. Gua tahu mukanya beda sih. Sial. Ayo. Oi. Permisi, Pak. Ya, silakan. Ada apa? Izinkan saya masuk ke tengah hutan ini. Jadi yang berisik buang pelatasan tadi ini nih. Orang. Oh. Tadi Bapak mendengarkan? Gua dengar. Oh, maafkan saya. Hampir. Kebetulan di tengah hutan ini ada yang sedang saya cari, Pak. Apa lo mau cari? Yang saya cari itu cuma hati Kijang Manjangan. Oi. Tanya bang, tanya siapa namanya bang? Oh, saudara mau cari Kijang Manjangan. Betul, Pak. Saya mau tanya, saudara siapa namanya? Saya Saudagar Yanto, Pak. Oh, Yanto. Ini kenapa Bapak ketawa nyebut nama saya? Oh, gua senang. Karena jarang sekali orang ke hutan rimba ketemu sama sendagar orang kaya. Ternyata kita sama. Begini, Pak. Ini terpaksa saya masuk ke tengah hutan ini, Pak, dikarenakan ada yang betul-betul saya cari, Pak. Oh, karena jadi yang dicari hati Kijang Manjangan, hati Pak. Kijang Manjangan. Apakah Bapak punya? Wah, gampang. Kalau masalah hati Kijang Manjangan gampang. Tapi nah, ada syaratnya. Syaratnya apa, Pak? Syaratnya gampang. Karena ini wilayah hutan, gue yang pegang. Pak, berserta rekan-rekan. Menteri Kehutanan. Ya ilah. Iya, Pak. Masalah syarat apapun yang Bapak inginkan akan saya berikan. Bagus, bagus. Bagus itu, bagus. Kalau itu yang lu setuju, sekarang gua beberkan depan. Apa itu? Pak? Syaratnya, Sedagar Yanto. Betul nama lo? Betul, Pak. Syaratnya satu permintaan apa itu? Gua. Pala lu. Ini namanya baru bela amane. Udah pasti, tanggung gua. Binatang kurang aja. Oh. Saya menginginkan hati Kijang Manjangan, tapi saudara menginginkan kepala saya. Betul. Saudara belum tahu saya. Woi, gak peduli. Siapa lu? Saudagar Yanto adalah dulu bersama orang buas, tidak seperti Anda sama sekali. Oh. Iya, tahu. Setiap wilayah ada macannya, tahu. Apanya? Ketawa dulu. Pak Centeng. Oh, iya. Saya pengen tahu ini urusan Pak Centeng. Iya. Ada orang menginginkan kepala saya. Coba Pak Centeng hadapi, tanya dia. Oh. Boleh? Ada keamanannya, hadapin. Juragan, pegang tangannya. Jangan sampai terlepas. Jangan kemana-mana. Jangan kemana-mana. Pantes yang belakang adanya di hutan luas. Sebab temennya Kijang Manjangan monyet. Pak, memang betul ini seorang pembantu. Dia kalau laksana pohon daun kering gampang dikumpulin, susah diikat. Bukan begitu, Le? Betul. Iya, berisik gampang dibakar. Betul. Atau mati gua. Tenang, Le. Dia mah ketawa juga apa? Iya. Hei, sobat. Iya. Kenapa? Gua tanya. Oh, boleh, boleh. Sebagai apalah batala betali dengan juragannya? Boleh bertanya. Pegat hubungan pembicaraan gua. Kenapa lu yang menghadap? Gua perlu kepala Saudagar Yanto. Pak, Memang saya kerja kuli, tapi saya kuli ngamanin saya punya juragan ini sudah garean. Keamanan. Jangan lagi ke hutan Sumatera. Hah? Ke daerah luar daerah pun tetap saya kawal sebab saya adalah majikan. Merasa tanggung jawab sebagai keamanan mengawal majikannya. Betul. Oh, ini ada apa tugas di sini? Sobat, saya udah katakan. Iya. Amat luas hutan Sumatera udah pasti ada penjaganya. Oh. Hewan yang diburu nggak sembarangan, cuma tertukar. Iya. Syarat. Kalau pengen hati kidang manjangan bukan dibayar dengan berapa nilainya uang. Coba gue mau dengerin apa syarat? Nggak seberapa nilainya uang. Ya, coba gue dengerin. Tapi saya perlu syarat yang utama. Kepala curahkan sedagernya. Gampang gambir tembakau Cina, gampang diambil pala Suyanto. Nih si Gaper yang punya. Kecil-kecil bukan boleh ngerautin, bapak badan besar bukan boleh nambahin. Dia pengen apa? Pengen pala juragannya. Sudagar Yanto. Gua tukar sama kelapa. Kalau pala dia mah nggak apa-apa diputusin kan? Nggak doyan, pala dia jelek. Iya, gua mah rela. Merasa tanggung jawab. Oh, udah jelas. Sebab saya tiap bulan makan gaji, Pak. Gua katakan sobat mundur 12 pak jauhnya dari hadapan gua. Nggak bakalan mundur. Hei, Teng. Gua dengar lu jago jawara. Teng gulali beko ambil kerak di selap peti. Ya. Nih hari lu jangan berkoar jago di hadapan gua, bergerak bakal gua bunuh mati. Kompa-kompa air di laut, gua kompa banyak lindungnya. Bicara di depan gua, jangan banyak menyaut, lu bakal gua robek batang hidung. Kira-kira bisa dia ngerobek. Apa mau diborobek itu? Males, Bang. Berapa ini hati kijang manjangan mau dijual, gua bayar sama gua. Golok gua namanya Cioma. Iya. Sepotong bajak sepotong emas. Lu berkoar bacol jangan membuat panas. Ya. Gua cincang seperti nanas. Beli kentang satu pikul. Udah baik. Jual. Ya. Mundur. Atau nyerobot gue main terajang aja. Mundur. Pegang. Tinggalkan Sudagar Yanto. Mundur. Oh, kagak bisa. Jadi terpaksa. Si Gaper terkenal anak IP waktu kecilnya dagang tempe. Bicara di depan gua jangan umpla-ample, bakal gua cacak seperti ini. Le. Sini, Le. Gua lihat mata lu udah agak kantuk. Sini sebentar. Oh, gua kecil. Hah? Belum tahu dia tenaga perak tembaga gua. Pegang senjata gua. Hei. Sobat. Iya. Gaper damel. Betul. Lebih baik tinggalkan lu punya majikan. Nggak bisa. Satu kali peringatan buat lu. Betul. Nggak bisa. Oh. akan tanding lu. Gua bakal bawa kepala saudara Rianto deh. Ini majikan saya, Pak. Saya dari dulu kerja sama dia. Walaupun saya pembantu, saya nggak bakal lari, Pak. Siap mati lu. Siap, Pak. Ayo. Ayo. Pak, kemana tadi, Pak? Ngadu sama dia nyariin di bloon ya anak. Atau pokok kemana? Sial, gua dilemparin sama cecak. Yang penting gua menang, Komodo. Tidak ada. Pulang. Nggak bisa. Nggak bisa pulang. Orang belum dapat ongkos. Iya, sama gua juga nungguin. Nggak ada ngapa. Mundur. Mundur kemana? Hei, sini loh. Sini. Ini torek lagi nih. Gara-gara lu gua capek. Ya dah. Kapan lagi bela sama keponakan? Ini urusan lo. Hah? Juragan. Sebab lu yang punya rencana. Tangkap. Minggir, Bang. Ya. Memang napas abang udah habis, minggir. Juragan. Ini bagian juragan. Ini urusan saya. Kapan lagi bela ini? Hah? Ya. Karena Neng Sueti minta kepala sudah Garianto, ini hari saya membuktikan. Emang, Bang? Udah, yang begini jangan diajak ngomong, udah telan aja udah. Udah, Bang. Ya. Lebih baik abang kagak usah halangi perjalanan saya. Sudah Garianto. Satu kali lagi saya berbicara kepada Sudah Garianto. Lebih baik ini hari nggak usah. Serahkan kepala Sudah Garianto, nggak capek-capek saya ini hari. Saya sudah katakan satu langkah pun tidak akan mundur dari hadapan saudara. Tetap bertahan. Jelas saya Karena bertahan. ini Sudah Garianto membela daripada hak. Apapun yang terjadi akan saya pertahankan jiwa raga saya. Rela mati. Saya rela mati. Garianto. Sekali lagi saya berbicara, serahin kepala Sudah Garianto, ini hari saya mau jadikan kekudang buat Neng Sueti. Saudagar Janto bukan orang yang pengecut. Orang saya boleh mundur dari hadapan saudara. Oh, tetap Tapi masih saudara- bertahankan diri. Saya pertahankan jiwa saya. Gede amat. Perasaan juragan Yanto palanya kecil. Masuk angin. Oh bengkak ya. Di mana-mana kalau yang namanya udah kena angin udah pasti. Lu darah mulu lagi darah mulu. Ini. Nah ini sudah terbukti bang. Bukti. Hah? Suheti kan ke kuda ke kepala. Ini dia. Ayo jangan lama. Balik. Ayo. Sih, nyari kayu sih. Yang kering-kering. Deh. Mak, udah nyampe, Mak. Ini udah sampai ke hutan, Kita ke Mak. dalam ya, Mak. Nyari kayu yang kering-kering. Nyari kayu. Kagak Mak ke hutan ke dalam mama beranian. Pelan-pelan, Mak. Kenapa, Mak? Ada kaki dikakiin. Kaki dikakiin. Iya. Yakin ada kaki orang. Iya, kaki dikakiin. Mana, Mak? Kagak Mak tengetin siapa Mak? Loh, itu. Palanya nggak ada. Hah? Palanya Ih. buntung. Ih, takut saya mah. Tahu setan, Mak. Setan kali Mak. Kenal. Siapa? Saudara Yanto. Saudara Yanto. Iya. Saudara Yanto itu punya ilmu Pancasona. Waduh, tahu aja Mama. Di pen gua tahu dari kecilnya. Dia mah orangnya rajin puasanya. Bisa menghidupin dia itu. Tolongin, Mak. Dia mah kalau masih 39 hari atau 38 hari masih ada darah bisa disambungin. Jadi Mak bisa ngidupin. Bisa. Kakak saya mati hidupin Mak. Cuma kakak apa? Atau kakaknya udah dikubur dihidupin. Kalau kakak Mak, Mak bergerak, Mak. Mak, bergerak tuh. Tuh, Geter. kakinya, Mak. Kalau kakak keluarga gua bisa ngidupin. Kakak udah mati hidupin tolol. Ngaduk lagi. Tolol. Eh. Udah sih. Ini kita cari. Ayo, Mak. Sini kita cari. Kita lihatin siapa yang punya. Ayo. Ayo, ayo. Saya rasa ini hari kekudang sudah ada di tangan kita. Ah, serahkan sama abang. Biar abang yang berbicara nanti. Apa yang dia pinta ke kudang daripada saudara Rianto sudah ada di tangan kita. Wayanya kawin ini hari saya bang. Siapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Sueti. Iya. Abang balik dong. Calon besan. Besan. Nong. Lu habis tidur ya? Pokoknya ini hari kami bang bilangin. Kayoman. Ah, Sueti. Ini apa ini? Ini permintaannya apa tadi? Kepala Saudara Rianto. Ah, ini sekarang saya serahin kepala Saudara Rianto sama Sueti. Ini. Saya ini Ah, nggak percaya. Kawin pokoknya hari ini. Ini lumpur melulu, Pak, nggak jelas. Tapi kalau jelas, Boleh saya cuci, Pak? sila. Cuci dulu ya ke dalam ya. Ah, ya. Bang Arjun, Hei. ini kayaknya keponakannya lagi lesu. Mungkin ini hari bakalan berjodoh sama Sama lu, Jun. Janda apa perawan itu? Gua nggak tahu. Lu saja. Ya, pasti ini hari saya kawin. Jadi pasti. Lenong 7 hari 7 malam. Wah, gampang. Lah, iya. Duit gua banyak. Gua jual di depan. Kayoman, ini benar kepala Saudara Rianto, suami saya. Kang, bangun, Kang. Masih malam badan. Biru-biru bukannya kain. Kembang melati jatuh di tanah. Sakit rindu bukannya main. Jatuhlah hati ada di mana. Sueti. Sesuai perjanjian ini hari hitam di atas putih Neng Sueti. Permintaan ke gudang kepala Saudara Rianto ini hari sudah saya buktikan. Kang Yanto, Sueti pengen kawin, Mbak, tidur. Suheti udah kangen. Serindit ada Jungjang Semarang. Kang Yanto. Neng Suheti. Serindit ada Jungjang Semarang. Ya ambil kisah memang di kampung Duri saya. Badan Mungkin lagi gembira hatinya bang. Kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Kang Yanto. Saking semangatnya dia bang. Berjodoh sama lu. Ah, bisa berjodoh kepada Yoman. Makanya ini hari dia semangat. Kang Yanto. Kang Yanto sini tidur. Tidur nih Kang Yanto sini tidur. Waduh. Suheti nggak ada pakai-pakai, udah kangen. Mending yang gila keponakannya aja, saya semangat. Ayo. Badan terselip di kampung orang. Nih, asal bisa membawa diri. Nah, keponakannya ikut gila nih. Kang Yanto, tidur ayo tidur. Waduh. Dari mana mau ke mana? Dari mana mau ke mana? Dari Lasawa Pak RW Haji Siman turun ke kali saya Pak RW Haji Siman. Badan terselip di kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Bapak RW Haji Siman. Ah? Wah, adanya nular, adanya nih nular. Baju kuning nular. Ay, ngeliatnya gua demen amat yang begini. Mata lu itu iya. Satu dua lah saya si kuda-kuda lari. Tidak sama lah saya kuda yang belah. Satu dua Pak Haji Siman gampang dicari. Tidaklah sama lah saya Pak Haji Siman, Pak RW Haji Siman tarik serimpi di kolong meja. Saya bernyanyi buat semua. Tarik serimpi di kolong meja. Saya bernyanyi buat semua. Biru-birulah saya bukannya gay. Kembang melatilah saya jatuh di tanah. Sakit rindulah saya bukannya main. Jantunglah hatilah saya ada di mana. Tarik serimpi di kolong meja. Saya bernyanyi. Bang. Kawin, Nih kalau begini urusannya nggak beres, Bang. Ayo, ayo. Kabur aja, Bang. Kabur, Bang. Gantian sama adanya nih. Ah? Siapa? Bang nggak gila kan? Lah pura-pura, kalau nggak pura-pura dia nggak bakal kabur. Pura-pura aja gila. Saya takut kirain po beneran. Kagak lah, bohongan. Nah, ngapain beneran? Pakai bajunya, Po. Iya. Adanya juga pura-pura gila nih. Salam. Emang nanya, ini rumah saudara Rianto? Bener, Mak. Aduh, saya ke hutan. Ngapain ke hutan? Rianto, palanya nggak ada. Palanya nggak ada. Iya. Palanya nggak ada. Iya, saya bingung. Pak. Ada yang mocong. Ada mocong. Ada yang mocong, mocong, tolol. Tolol dibawa-bawa. Duh. Ini pada kemana orangnya emang? Ini. Di lagi di dalam. Suheti. Ini Neng. ada tamu. Emak nih. Ada apa, Mak? Mana pala laki lu ada di sini nggak? Ada, Mak. Kakinya doang uyek-uyekan. Kata gua bola itu. Ini pala, Mak. Oh, pala. Pala. Iya ini. Tadi mama di sayur aja pala. Lagi. Kalau orang beli sop. Pala di sayur. Apa pala orang beli sop? Pala apa itu, Mak? Pala beli sop. Hah? Wih, Dikuningin enak, Mak. Ini pala orang tolol. Iya, pala ikan. Mak, tolong Suheti, Mak. Iya, Suheti. Iya, Mak, itu kepala suami saya, Mak. Ini berat amat ini. Isinya. Bukan pala ikan. Ada kepala ikan beli sop tolol. Mak, Ah, Mak di mana ngeliatnya, Mak? kan mama doyan pala. ih berisik lah bacotnya lah. Ini kalau orang beli sop tolol amat ini. Matanya melotot tolol. Mama doyan matanya. Udah lewer bacotnya lah. Doyan pala ikan dia. Si Suheti, Iya, Mak. emang Sedekah Rianto ini punya ilmu Pancasona. Iya, Mak. Ini saya mau sambungin di hutan adanya. Iya, Mak, ayo Mak ke sana, Mak. Enggak, Suheti di sini aja. Oh, saya di rumah, Mak. Man janji upah saya 15 juta. Saya tambahin, Mak, 2 juta, Mak. 2 juta jadi 17 juta. Iya, Mak. Kebeli mobil. Kata saya mah mendingan jangan minta upah, Mak. Minta apa? Mendingan kita sayur aja ini. Itu pala. Itu pala. Pala mau di sayur. 3 hari nggak habis nih, Mak. Emang pala kebo. Si Manto. Itu bukan ikan manyun. Iya, oh, ikan Orang pala orang. Tolol juga nih dia. Udah, ya saya mau sambungin. Iya, Mak. Hati-hati ya, Mak. Permisi. Iya. Ayo, Lala. Dok, dok, 15, 17 juta, dok. Banyak. Lu terus Lu terus situ, dok. Menjadah tukang cukur orang kesuruh sedangnya dicukur semua. Ini jandaran amat cukur. Sekarang kan banyak tukang cukur. Biasa kata saya potongan Rambo. Kata saya. Dicukur dihabisin semua. Udah renjada, lu gua mau hidupin nih. Darahnya masih ada. Sih, lu belah sono, sih. Mana? No, belah sono dulu, tolong. Hidupin orang seraka jasa. Di lewer bacotnya. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, Iya. Bangkit ya. Bangkitlah. Oh, bangkit. kebagusan setan. Budi pindang pala lu lo. Mak ada di sini, Mak. Saya nyari kayu. Menyari kayu. Iya. Mak, Saya kalau nyari kayu, pala di saya itu nggak ada. Palanya. Kepala saya. Iya dipotong, ada yang mocong. Kepala saya dipotong, Mak. Iya. Saya tidak merasa, Mak. Soalnya Sekrianto ini punya ilmu pancasona. Mak, sekarang saya baru ingat, Mak. Waktu saya masih kecil, waktu orang tua saya berkata di depan emak. Jadi emak bisa tahu menyaksikan tentang keadaan orang tua saya, Mak. Mak, saya banyak berterima kasih kepada emak. Cuma emak yang tahu isi hati saya, Mak. Betul. Sekarang mau begini saja, Mak. Daripada kita hidup di tengah hutan seperti ini. Ayo. Ayo kita pulang ke rumah saya, Mak. Ayo. Yuk, Mak, yuk. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.